We ca kek muɔ̈th, we kɔc bï daai në ye video. An ë Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku në ye kööl wɔ tɔ̈ në Juba ke pɛɛi nïn 19, pɛɛi 3. Yom Arba, run 2025. Në ye kööl wɔ tɔ̈ wɔ në raan tök tënɔŋ wek ke wek kɔc thii ke raan töŋduɔ̈n ë dupiööc kuɔn. Ku akököl gäk abï bɛ̈n, Anyanya, a veteran of the SPLA, ku and a politician himself, ku akököl abäär cök. And Pancol Jɔŋkuc acï wɔ yök ëkööl tënɔŋ kɔc akuma. Ka piɛth arëët ë pïïrde ka ben wɔ kan jam. Cï man cïn wek tïŋ akököl kɔ̈k ca ke collected. Ɣɔn cï lɔ America, it was a dream bï bu jam wɔ ye. Ku cï yen alë wɔ cï bï thök wɔ cï wɛ̈tde nɔn ke cï wɔ bï jam thïn, duɔ̈kkë këroor cä lɔ ɣör. Abuk la lueel alë thök kakuɔ. Yeŋö rɛɛc ë këroor cï lɔ ɣör yen, näk këroor ke dhiɛk bï. So ka ka bï wɔ ke jäl a jam alë, ku në ëmɛn, ë buk röt kan muɔ̈ɔ̈th, ku buk röt nyic, ku buk la akököl de dhiëëth en yic. Ayuku gɔl pïïr raan agut dhuɔ̈kde, agut bï jäl bï lɔ wäär ke dupiööc ku ya Anyanya, ku ber dhuk piööc yic ku le dhuk bɛ̈k. Lɔ humanitarian, I met him in 2004 in Baidit. So the list goes. So, ku dhath ku duar. Ku duar arëët. Ku duar arëët. Ku duar arëët. Apiɛth, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca loor. Kööl ë more about you. Wɔ bï jäl bï lɔ about us alë. Ye ŋa ë Pancol Jɔŋkuc? Ku dhiëth ënɔ? Ɛn ë cɔl Pancol Jɔŋkuc, cï raan daai. Ɛn ë mony Ater. Ɛn ë dhiëth Makuac. Të cɔl Agualɔ. Agualɔ ë part of Pologɛɛr, tɔ̈ pan ciëën ke dhiëth aa. Ɛn cï dïr thïn kɛn koor. Na jäl, kööl dhiëth ɛn acie rɔt nyic, but my parents ayeke lueel tɔŋ aŋ ku ye thäär. Ku dhiëth nɔŋ rur. That means ɛn ë dhiëth 1952 or the end of 1951. Ë rɔt nyuɔɔth apiɛth, wäär yan tɔ̈ wutic ku yuku tɔ̈ baai. Anɔŋ memories ke tɔŋ Torit, ai duɔ̈t tɔ̈ anɔm. I remember wunda ë thiëët Malin Thor. Ku jɔl thuaar abɛ̈n ke tek jiëc. Ë cɔc thuaar an ke cath ajɔŋ kor ɣɔn cath ë cök cï riɛth. Ë bɛ̈n ku nyuc wut thok. Na lek ca lek raak, ku bï ku kut ke dhil nɔm. My father ë bɛ̈ny wur, man la la ë bɛ̈n ku cɛp ke ku jɔl yen nɔm cac. Na lek ca bï ku wɛl ke thïn. Ke nhiëm dɔ̈ŋ ë cac yic. Alek jɔ nyuɔ̈th kɔc wur atiɛŋ ke nhiëm dït yak maath, wɛt ka ye waar adï ye ke yuku maath kën. Na lek e luny ke miöör cuërkë ku jiëlkë, amiäk ke be lɔ nyar. Ë jiëc. Ë jiëc, ë cɔi thuaar. Thuaar, ë jiël Madiŋ ka le. Abä pan ciëën ë bï raan tɔŋ Torit wɔ kuɔi. So sura ke tɔŋ Torit, yuku piŋ wäär akököl, na ja thiëëc my uncle Ajïth Mayɔm, ku luɛl a thuaar anɔ wäär, kënë my father, ë lɔ nɔ. Go lueel yen ke tɔŋ Torit kën. Okay. 1956 kuan. 55, rɔ ruir, rɔ ruir. Jɔl guɔ hara guɔ rur, an muɔny. 56. Bɔ̈ Shamal, jɔl lɔ Torit wa bɔ̈ Juba, bɔ̈ Shamal. Ake cath ë cök, ë bɛ̈n ke cath ya. That means in the 1952, the end of 51, ë nyuɔɔth that, an ë sura yake nyic. Ku köl a jäl bɛ rok kan wäär can jäl a raan dït. Të jɔl ye juiir ke jɔl a thɔ̈ŋ. Rɔ thɔ̈ŋ, wulën diɛl lir madöl, ë tɔ̈ aciekic. Aye lueel dhïn dhuɔ̈k ye connected. Kën tɔŋ Aŋakuei, kën Pathuyith. Aye connected kën thon na wël ɛn cɔl many thiin adöl ë cï laar Malakal. Go lɔ thok Malakal, go thilic, go lony ɣör. Aye lueel wek cï ke bï nyääŋ piny, diäär ke awɔ wek jäl lɔ mu bï wa miɔɔc thok ë cak. Yen ɣɛn ë man rundiɛn ë dönydiɛ̈, rɔ ja juiir nɔŋ kɔc nyicɛn de dhiëth 1952. Okay. Na ye 62. Kɔn dhuk cïn amer, parent ku, ke yï ŋa ku ye wën nyan tënou? Aiwa, puɔth arëët. Ɛn, wudiɛn ë Jɔŋkuc Kur Anyuat. Yen ke wudiɛ̈, kuan raan kɔ̈k Anyuat, Anyuat, Anyuat ë Col, Col Anyuat, Anyuat Deŋ, Deŋ Kuël, Kuël Deŋ, Deŋ Geu. Deŋ ke kuɔ bek ke ŋɛk man. Ke jɔl kɔc. Aman ë wɔ tɔ̈ Ater ku tɔ̈ kënë Dɛɛr, Deŋ ke wei rou. Tɔ̈ kënë Dɛɛr, ku tɔ̈ kënë Kuɔc ya, ku tɔ̈ kënë Ater. Aman ë dhïn Deŋ ke, ku bek ke wei ŋɛk kënë man. Aman ë dhïn dhiëëk a. Ë man thiɔ̈k, ama nyan gal. Okay. Arendun Ŋɔny. Ŋɔny Dut. Amanë ba lɔŋ de närkuɔ, ake ke kɔk Dut gɔl. Yen ke dhïn dhiëëk ën. Na bɔ̈ 1962. Kënë mïth akëc kuɔn ke yï ŋa? Mïth akëc kuɔ ka Luɛl Dak Adit. Luɛl Jɔŋ Kuc ë thiak le ŋa Tuɔm Jök, Guala. Bole. Bole, Bole ŋa Tuɔm Jök. Na bï rou, ke Madut Dɛth bɔ̈. Ku bɔ̈ nyankɛi Aŋeth, ku bɛ̈i Aŋeth kɔ̈u, ku bɔ̈ nyankɛi Kuɔl Akɔ̈u, ku bɔ̈ Nyantiɔp, ke thiak Alier Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈t. Alier Tiɛɛr. Kënë nɔŋ Ŋɔ̈ŋ, Ŋɔ̈ŋ, yen ke dhïth ke ya jak. Na dhuk piny, dhïn Nyantiɔp, ke dhïn Nyanwut, Nyanwut ë bï thou. Okay. Na dhuk piny ke dhïn nyankɛi jɔ Jɔŋ Kuc. Ë bï thiak ŋadï, raan cɔl Alier Luɔi Biöör. Ba lɔŋ Pageer, kɔk Biöör alak. The last born, my brother Kur, Nɔtɔŋ Bor. 1989. Ka dɔm Bor, 1989. Ke ka dɔm Bor. Dhïn mama ka. My father anɔŋ diäär ke rou. Tiŋ rou nyan Aŋakuɛth. Ë bɛ̈n ku kɛɛi nyanden cɔl Keth. Ku leer wënden cɔl Anyuat. Ku leer nyanden cɔl Ayan, rɛ̈ɛ̈r ka en. Ku jɔl bɛ̈n, ku den nyan thiin den cɔl Atɔŋ. Diäär Jɔŋ Kuc Kur ka. Kur Anyuat Thaban. Nɔŋ diäär juëc. Kur nɔŋ diäär ke dhorou. Okay. Cï Deŋ jiëë. Kur Anyuat nɔŋ diäär ke dhorou. Ku ë bɛ̈ny Thaban ë Sultan, ë bɛ̈ny Atet, thiëth ë thaun da la Arab. Ke ka thiëth ke yïn Deŋ thɔ̈ yï ŋa, yï ŋa. Le thou ke man Madöl. Lɔ nyin Deŋ. Ë diäär thiak ë ke dhorou. Madöl. Ë Madöl. Man ë tɔ̈, Makuën Anyuat, nyïïr ke ken atɔ̈. Ŋadï, Din Anyuat, thiak yïn ka nɔŋ ɣok ka da rou nɔŋ yï Mayen ɣok. Nɔŋ yï Mayen ɣok, ka yï professor. Makuën Anyuat nɔŋ kɔ̈k. Atɔ̈ yï ŋadï Bishop Makuën Abuɔl tɔ̈ ënë. Na lɔ bɛ̈n Ayen Anyuat, Ayen ke duɔ̈r cien kɔ̈k ke piath. Wën töŋ dɔ tɔ̈ man many ca diɛɛr. Dhïn dhiëëka. Okay. Dhïn dhiëëka. O piɛth, yɔŋ cï kɔc Anyuat ta yen wek a, yïn wek wën nyan gal, ku Makër wën nyan gal. Wën amɛlɛ nɔm. Ama de wek thiɛth alo ka pale. Ŋa yen wën walɛn. Okay. Wën amɛlɛ nɔm. Now, na jalo, jɔku da jal la wur ka kɔn lɔ thukul yic. An cie rëër baai kuan tɔ̈ wutic, cie man ne can juiir. Na ye 1962, 60, 61, ke wɔ lek bɛ̈i wutic, goku bɛ̈n ku yöku ŋadï dɛ̈k ku kueny. Ku bï na loku thukul yic, go luel abɛ̈i ke run bɔ̈. Na ye 1962, kɔc kɔn ë thok ë tuɔɔc koor yic, so koor yic bɛ̈n ku kɛ̈c piny. Kɛ̈c kɔn piny. Cï lɔ ya keny kuany ye looi. Ye ke tɔ̈ kënë bä dupiööc ku madir ku ŋa ku bɛ̈ny Kuɔl Anyiɛth yen ye bɛ̈ny mahakama. Ake tɔ̈. Ke man yen bɛ̈n, wɔ bï ke mïth Makuac aye nyuɔ̈ɔ̈c. Tara nambar ya tï, akot ke kɔc na cie kɔc ke kuany ke thok ke dït acop. Go wɔ la bɛ̈i bolis, wɔ ye kuath bolis. Buku wɔ cath na, buku wɔ luel wake wɛ ku wɔ ŋic. Bï ku mac wɔ thap. Madiŋ wan. Madiŋ, ë mac kut, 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 kut. Ale bɛ̈n kunda yic. I remember cär kuɔl looi bï lom. Jɔrɔl woi a wën nyan, cär kuɔl looi. Yar Col Akɔl. Yar Col Akɔl. Kuc. Ë bɛ̈n ku kuany cär. Ku kuany Maluk Guet, Doctor Maluk Elijah. Elijah Maluk. Bï ku kuany Maluk. Nɔŋ mɛnh cɔl Magɔi Maŋuak, mɛnh Adumut. Kɔc ka kuany. Luel ya la kɔc ka dhuk ciëën, nyin ke Makuac athök, jɔt ke kɔc cï ke jɔt an, kïn adet bɛ jany ye yede. Go wɔ dhuk ciëën. Ë bɛ̈n a 62 kën. 62. Na ye 63, ke wɔ lek luɔi ca dan man an jal gam dhil tök 1963. Wɔ cï gam ke cɔl Bol Elementary. Thukul ke tɔ̈ baai tënë ye Malek Taban, ku yen Bor. Bor ë thoŋ Arab, cï Arab wël thoŋ Arab. Ku Malek ë thoŋ Malek Missionary School. Missionary School ë thoŋ English. Wa jäl bï kuɛn dhël tök. 63, na 64, ke wɔ lɔ thïn de rou. Na ye 65, wɔ nyuc pɛɛi tök, nyuc ku lok dhël diäk. Kën thukul duɔ̈n thok thiëëk lan wɔ ye kɔn ya ajɔl ya pe man 64 wɔ jɔ nyuc wɔ jɔ lɔ dhël diäk. Na jɔl a göl kɔc aa jäl lony pɛɛi tök, pɛɛi thiɔ̈k ku rou pɛɛi tök, ja ben we jäl lɔ baai. Awäc imtihanat acuk looi, and the results aake caal, ku wɔ jɔl tiit kɔc aake gɔ̈ɔ̈r rin. Mïth wɔ kuac aye cath ke cök. Jal kuc mïth ke gɔ̈k ke ke cath ŋö? Mïth ka Athɔ̈ɔc ku Tui ku Nyarweŋ ku ŋa aake jɔl riɛth. So yïn la gät. Na ruɔ̈n piny ɣɔn akɔ̈lic. Ke Abur Apec moc Malual Agor Bar. Dhuŋ nɔm Sultan, bɛ̈ny Pariak. Ke cɔl Abur? Abur Apec. Sultan Abur Apec. Cieŋ carpenter, yuk ŋiɛn cieŋ carpenter, ku cieŋ coat. Jɔl a geer ë dhun nɔm paande cït kë nɔŋ amar cïn bäny cɔl. Dhil, and I'm sure dhil a bï ke yɔ̈ɔ̈k ka nɔŋ jiëny, anɔŋ Anyanya bɔ̈, Junub bɔ̈. Dhuk ya Abur Apec ke, le ke moc kën suak ë cɔi, kamis ë cɔi ŋö, can yï malak ya Bor tɛn. Nake. Ya rep ka Anyanya. Ya jɔl Anyanya ke jɔl tuɔl ke Junub man ke. Okay. Ë cɔi Junub ɔn ke ye ken guɔ Anyanya. Ke ken guɔ Anyanya. Jal bɛn tɛn na jɔl le ke dhuɔ̈k ke jɔl ke ta mushare. Wɔ la bɛn wa kat thukul, buk ke bï ŋiɛn. That was my first time ŋɛn na raan cï thok. Raan cï thok. Ë raan ke aŋiɛn ë nyuɔth raan ë tɔ̈ thïn ënë. Yen kɔn ë gɛl ë mïth. Jal bɛn jɔku daai ta mushare. Yen ka peta. Wɔ ye cuɔu roor ku jɔku daai. Jɔku jal. Na le bɛn me ke lɔ thii bɔn köl. Ke tik thukul. Ke jal a liɛm a. Ë baai. Jal a liɛm a baai kën. Ɛn cï baai liap, I remember kɔc kua jäl këtï, alɔ Kɔl Nyɔk. Nan piny ë yamɛi. Ku lɔŋ a Bor kɔn cï jäl ku lɔŋ Athɔ̈ɔc ë alɔŋ piath. Go thɔn, my father thɔn baai, du ber bɛ̈n baai, wɔ cï jäl, wɔ cï lɔ ŋadi, wɔ cï lɔ Athɔ̈ɔc. Wut ë Juet, Akɔl Nyɔk. Gär wën ë mïth Athɔ̈ɔc. Wɔ gär wën ë mïth Athɔ̈ɔc. Anɔŋ cï bï lɔ wɔ jɔt ke Komor, na bï ka jök jök ku ke cï thiäŋ. Goku nyuc. Ajök ke thiäŋ cï rɔt tëë. Cïn piu go riɛth jäl dhuk tɛ̈n, ku jɔl yɔɔt piny ke dït dɔn. Cï bï lɔ wën ë mïth Pathuyith tɔ̈ ke wɔ thukul, cï raan cɔl Kuën Kuany. Raan cɔl Wan Rɛ̈ŋ. Cï bï lɔ ba lɔŋ den. Man ca wën wun a wën Magɔn Anyuat. Magɔn ke gɛm wɔ ke thukul yic, wɔ ye tɔ̈ ke dhël tök. Lok dhël rou, wɔ cï jäl nyuc lɔ dhël diäk. Jɔl wɔ lony acan, bu jäl dhuk, bu bï lɔ dhël diäk. Ba jɔl guɔ liääp, bï lɔ wur ba jäl lɔ Kɔl Nyɔk. 65, yen ye run 65. Ku 66, ku 67. A run ke cï jäl rac la nɔ Nyanya. E jäl bɛ̈n, e cɔl Junub. E cɔl Junub tueŋ. Cɔl Junub. Nyanya jɔl piac bï jäl ba tuɔl ë tul run nɔ. E luel Junub ë bɛ̈n. E Junub ë bɛ̈n. Man ye ke thɔ̈r ya. Aya jäl bï piŋ nɔŋ bäny ku lɔ luel a ɣɔn yen kɔc la cɔɔl kɔn yen Abur Apec la nɔ. Malumat ake cï bɛ̈n nɔŋ ala rap adë ke ŋäde ya bɛ̈n ka tɔ̈ alia wa tem. Anyanya. Abäny ake yök ka kɔn bï tɛn duɔk ke. Duɔk ke nyuc. Ye jal luel a kɔn dït ye jal juic duɔk ke nyuc ku jɔl e dhuk bäny. Ke ka ba tem akɔu. Yen ka nɛ̈ ŋade göl ë tɔŋ ka. Kɔn tɔ̈ kor yïn ajak ake kor cï dik ake ke cï mat. Tajir cï lɔ tiɛɛr pa ke tɔ̈ kor yï lu ya en ŋɔa këriëc bɛ̈n nɔŋ dukɛn dïr ke. Raba yo ëtï ŋɔ ye ɣɔc ëtï. Ka cïn ke diɛɛr Madiŋ. Ye ke dït ë cï gäk ke tï. Ɣɔn ë raan ëbɛ̈n la raba ye dhuk ke la mat kënë. Ë la mat kënë raan në mɛ̈thëden ye rëër. Ake bï luaŋ wei, bɛ̈n acïn arëm yïn nɔ. Ake bï luaŋ ënɔ kɔ̈u, lek bɛ̈ɛ̈i ŋadi, lek bɛ̈ɛ̈i Madiŋ. Ë jäl bï thök, that's the end. Ku tɔŋ Anyanya jäl a taf. Ŋadi jäl bï a mony. Kɔn ë cɔl Majiɛk. Jäl bɛ̈n ɣɔn biök Marɛŋ. Ënɔŋ thiëër cɔl Majiɛk, Majiɛk ka bɛ̈n yï la. Kɔc bï biök. Kɔc biök, ake wuɔr biök. Ake kɔc biök. Naŋ kɔc ë jäl tuɔl tɛ̈n ɣɔn yen kɔc tɛm röt. Kënë ajal a piŋ kan cï tɔ̈ Akɔl Nyɔk, ku luel ba ye lɔ̈ŋ moc yic Madiŋ. Luel a jɔ amoc ke. Tau, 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 ke bä ra kɔc. Lueel jɔ moc ke go. Jɔ moc ke go, go lueel ye jɔ moc. Jɔ moc ke ɣɔn ke gac ke kɔc moc, jɔ raan jɔl miöt Madiŋ, jäl bï nyaŋ yic wei. Go le tɔŋ ka. Na ye 1966, ke Uncle Elijah Ajith la bɛ̈n, Ajith Mayɔm. Ajith Mayɔm. Warampii. Bï ke cït bï jɔ nyuc Bor. Ke na cï nyuc ke cï raan ye bɛ̈n nɔ̈. Cï riɔ̈ɔ̈c jɔ dhuk barracks, piny ë la lek. Ku jɔl kɔc cɔɔl ku luel bɛ̈ɛ̈i ke meth thukul ë liu Malakal. Ë bï cien thukul ɣɔn 65. Ë bï cien thukul 66. Na jɔl bɛ̈n 66, ke jɔl bɛ̈n jɔ nyuc Madiŋ. Amanë kɔc ke kuën ɣɔn Malek, ku kɔc ke kuën Madiŋ. Ke bï a bɛ̈ɛ̈i raan cï ŋic, raan cï piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c mɛnhdiɛ̈ ŋic la lɔ rɛ̈ɛ̈c yic. Kën Ka cï bɛ̈ɛ̈i. Bɛ̈n dhuk thukul. Raan cï ŋic mɛnhdiɛ̈ bï la dɔm cin, wɔ cï ke bï la bɛ̈ɛ̈i, bï wɔ paan Ajith. Kɔn ë la bɛ̈n ke mïth ŋa? Ë kɔc Mabur thok, luel mïth aŋic ke bɛ̈ɛ̈i bï, jɔl Mabur jɔl lony. Bï jäl jäl ke yuk wei, bï jäl jäl jɔl dhuk. De run ë thukul Malakal. Thukul cɔl Majama Madaris Junubia. Ë thukul dïït, naŋ mïth Akobo, naŋ mïth ke ɣɔn thukul an cï thiëëk, an bɛ̈n arëk de cï active, en thukul ë liu. Aman yï ŋic yï Doctor Agɔɔt, yï Alin Apɛɛc, yï ŋa ke gɛ̈k ɣɔn, de gɛ̈k Gärmalek, yï Ayɔm Mac, yï wën Wulën Akuma, yï wɔɔk, yï Magɔn Anyuat, acak kuën ë kë cï gäk, yï Gäräŋ de Aliɛɛr, yï Mac, yï Macuɛu, kulu. Ë jäl akuɔ̈r ë ti classes ayeke liu. Raan ë ye gɛ̈t thoŋ Arab, classes ë Arab aake liu. Ke cɔl tadrib al awaliya. Elementary by then. Jɔl a 67, 60. Who is, ya akuma man, ya akuma Malakal, ŋa ke muksul ë thukul dït? Ë thukul ë Ministry of Education. Okay. Yen ke cie jäl organize ya. Kɔc aa lɔ wazara ku gär kɔc rin ku jɔ kɔc lɔ jɔr. Miɛth aya akuma bɛ̈ɛ̈i. Wec ke tɛ̈ ɣööt. Man ë thukul a jäl bï liu. Gisma Liŋlith yïn lɔ kalam Liŋlith. Raan thoŋ Arab lɔ kalam Arab. Ɛn raan tadrib al awaliya because ɛn kuën Bor. Yïn kuën Bor, Rundɛ. Arabic. Ku këri man lɔ nya kɔn kënë cula gɛ̈k ɣɔn gɛ̈r. Ë jɔl a Malakal. Aman education de, ë generation dɛn ɣɔn ë cï bï tök ke coping up kën education, Majama Madaris Junubia thukul athiɛk, ŋɛdi. Man wɔ ke tɔ̈ wan, yin, ma dhil Nuɛɛr, ë thukul piɛth arëët. Man wɔ nyic rëër wɔ generation ɣɔn ë bɛ̈n. Bɛ̈n. Ë bɛ̈n de ye kɔc tɔ̈ Akobo, ye raan tɔ̈ nɔk mïth ke Bor. Ake tɔ̈ kën wɔ. Ake la bɛ̈i thukul dït ye looi ŋɛk jäl bï a nyuc ku le tueŋ. Ba jäl guɔ nɔŋ rɔt. I remember kë cɔl education system ë bï waar, raan ë cɔl Mahidin Sabir, in Minister of Education. Ɣɔn ë ya 4444. Na 1979, wɔ kör bu jäl nyuc, bu jäl nyuc run bï bɛ̈n. Year 12. Ke war system. Le two classes le ke bɛ̈i. Jɔl wel, jɔl ŋa jɔl wel from elementary to primary. Ku man wɔ ka gɔl, wɔ cï jäl bï lɔ dhil dhïc. Wɔ ka gɔl dhil dhïc. Malakal tɛ̈n. Malakal tɛ̈n. 69. 69. Lok dhil dhetem. Lok dhil dhetem. Ku tïŋ wɔ thok jɔt wɔ. Ler wɔ dɔŋ. Dɔŋ, wow, elementary. Adɔŋ elementary. Wɔ cï jäl lɔ, man ɛn nyuc 1972. Të bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r jäl bɛ̈n aka tul ke wɔ tɔ̈ tɛ̈n, kën wɔ piac ke moc ya. Ku jɔl dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Man wɔ ca lɛth bï a kur tɛ̈n, ku leeru ke ma nyanya yic. Bu lɛth kur ku jɔt ke cuɛl, yu la yen nyanya le ke lɔ miɔɔc miöör, lok bɛ̈n dɔŋ. Dɔŋ elementary. Tɔ̈ gai tut thïn, kën raan cɔl Mabir Riak. Ke ka ke bäny ka nyanya. Ake jäl kun yim të cɔl Abɔŋ. Ŋɛi wɔ ke la yök thïn. Acï jäl bï nyuc guɔ gam Bentiu Intermediate. An cï bï la gam, an cï bï la gam Bentiu Intermediate. Man wɔ ke kuën wan, mi juic, Nuɛr Bentiu. Bentiu Junior Secondary School. Ëtɔ̈ɔ̈n, okay, na bu dhuk ciëën a. Ai. Ë run kut Malakal ca thoŋ Culuk, ca rɔ piööc na. Kɛn piööc. Okay, kɛn piööc. Kɛn piööc, thoŋ Nuɛɛr ya, ca piööc maath. Ku na ŋa taŋ, ku na ŋɔɔk, ca ŋɔɔk la nyic, cï la dɔm. Ŋɔɔk anyiɛɛr rëët, wɔ ke cath wan mïth ŋɔɔk bu lɔ Helei. So akuɛɛt ke ŋɔɔk ke thiëër ku tɔm. Kɔc Jäŋ agɔ̈k kën wɔ ku dhol taban mɛth ya ëdë. Wɔ ke tum cath awany yic individual kɔn math kën wɔ gak ke cath. Ke jɔl a yï wɔ kɔc wudë ɣɔn cï la dɔŋ ye kɔc baai yï piŋ ŋö? Ye cïn piŋ. Cïn piŋ. So yïn mama piŋ ku baba? As, no. Yïn tom gɛrɛ yïn jal piŋ, cïn yï lony ajaza, yïn jal bï ɣɔn dhul ba ke jal bï. Ye ŋa wo kan piny wo bï yïn ajaza? E akuma. E yï cam e yen ticket bï yïn wën cam. Ku yïn ticket dhuk bï cam. Awo, so awo ticket ayek muɔk ke? Ticket ayek muɔk, yani. Lagos. Ai. Ku akuma arë buar ni. Akuma la arë buar. Thukul ake yï lieu. Ke yï lieu, ku yen ticket ku yen cam ma buri. I remember wɔ ke yen gïric ke dhorou. Ku kɔc intermediate, kɔc wusa ke yen 12. Ɣɔn wɔ lɔ madharat. Bïk wadhara thor ku ajer. Wɔ jam, yöŋ yen wɔ yen gïric ke dhorou. Aya nin ke diäk. Yöŋ yen wɔ yen gïric ke dhorou. Wɔ nɔŋ yï wɔ yen gïric 12 cï kɔc intermediate. Ke jɔ luel akɔc ka dït week, ke luel ku kɔc kɔ̈k athöŋ kën wɔɔk. Bï luel, okay, këduɔ̈n abï study, wɔ bï yen thiëër. Ë dɔŋ ala ni bï wɔ cïn këna. Aliu ayek cam. Alɛth ayï jal aɣɔc kɔc kuɔn ku ca bɛ̈n wuŋ jɔl wuŋ duaac. Jɔl rɔ̈ alɛth ku jɔl muk ya wuk ku yïn ke jal awec këdun. Ɣɔn cï lɔ Bentiu ca la na run kedï? An cï bï la na run ke diäk. Ku jal nyuc run kɔc ke yïn ke yïn run looi ku jɔl nyuc run, run yïn la nyuc ke yïn la lɔ. Yïn jal nyuc man yï ye 12. 75. 75. 75. Wɔ ke tɔ̈ wan yï Taban Deŋ Gai, classmate. Okay. Wɔ classmate nɔŋ raan cɔl Karur, ë ca piŋ atɔ̈ ni mugadam polisi. Nɔŋ raan cɔl Mohamed Khamis, ë ca piŋ aluel tɔ̈ Bentiu. Wɔ ke tɔ̈ wan ya Weŋ, cɔl Aweŋ. Okay. Wɔ ke tɔ̈ wan yï Maluk Manyɔk tɔ̈ ni, General Maluk tɔ̈ ni, luel cï dhuɔ̈k naŋ mushkila nyin ke wɔ ba piny rɔm. So cul adït tɔ̈ wɔ, wɔ ke bɛ̈r wɔ mïth Bor. Ke cï lɔ thukul cie tïŋ. So wɔ cï bï kɔn Bentiu. I remember jak ba e pan tök, ɣɔn ler wɔ go raan cɔl Bakuny Mony Tuil. Kuën Bor, Bor Lusta. Aɣɔn ke lɔ ku ler business yic, tajir dït arëët, yï kuɛth. Wu man Sultan. O we raan wun yï Mony Tuil, governor Mony Tuil. Na ɣɔn gam wɔ ke ti go lueel mïth Bor abɛ̈n. Wɔ cï gam wɔ bɛ̈r for the first time. Wɔ mïth Bor. Bentiu. Bentiu Junior Secondary School. Go lueel kɔ̈r ka. Ku buk loku. Jɔl wɔ mɔ̈ɔ̈th. Ku jɔ jam ɛn, ɛn ë kuën panduɔ̈n. Të cï we bɛ̈n, ë panduɔ̈n. Jɔ lueel we bä ke luɔi party. Jɔ miɔɔr, jɔ bɛ̈i bei. Ku jɔ we cɔl, jɔl ba jɔl cɔl. Ë cɔl ŋa Mony Tuil ŋa? Ë cɔl Bakuny. Okay, Bakuny, okay. Bakuny Mony Tuil. Bakuny Mony Tuil. Cu we luɔi party dït arëët. Ben miau ben bï kɔc dït miɔl miau, ku miɔc wɔ cam bu, cam bu kuɛth. Ku jɔ lueel liɛp kek abä pɛlɛ lieu thok. Në dhuɛc dït Bentiu. Ku yï thiaar rac Bentiu, ku jɔku röt jɔr, jɔku jï lɔc wɔ bɛ̈r kek adiɛr ke pɛi, ke mïth Bor. Wek a päl medan. Päl medan yic. Jɔku rial ë thaar de poŋ piŋ yen, kɔc ke thaar gur le. Ku bɛ̈n ku wɔ nyic style ake luel aka mïth Bor Juba, ë ŋoot ke koor ëtï. Jɔku poŋ poŋ gur. Apiŋ awuɔ̈u cin, buk jɔku nyuc. Wɔ cï ke wɔ mar, kɔc cï man we didn't feel like ke pan pei tɔ̈ wɔ thïn. Wɔ ya run piɛth arëët, wɔ lɔ buk lɔ baai, buk wɔ la na, bak, wan kek, ke wɛ̈t ke. Amana liääp dït, jɔl nɔm liääp, ë liu thɛɛr, jɔl a ca wäär, roki, baai tök. Baai. Okay, wɔ bï jal a bɛ̈n ka ke ya la piɛth. Ɣɔn cïn jäl thuk ë 75? Ka bï lɔ nɔ? Ɣɔn cän thuk 75, acï jäl bï bɛ̈n Bor. An cï bï lɔ bï Malakal, Malakal Secondary School. Ku thɔ̈k 78. Okay, yen jɔl, okay. Kën ë junior secondary school. Junior secondary school kënë. Kën ë Bentiu. Jɔku nyuc, jɔl wɔ gam Malakal Secondary School. Okay. Jal wɔ jal thuk Malakal Secondary School. Jal a jɔ yiŋ teaching profession. Okay. Man ɛn gɔl wɔ pɛɛi nïn tök, pɛɛi dhïc, 1978. Kan ye dupiööc. Okay. Ca lɔ, ca kan lɔ, ca lɔ ani teachers training wala ca bɛ̈n direct Wɔ piööc ke in service training. Okay. Wɔ ke bɔ̈ at a time, jiël dupiööc ka la Arab. Kamal, nyiɛi ke. So, ku da lok cel kɔc dït kua jam wärkë, mïth thukul adɔŋ piny. So, wɔ ke cu cɔl amar, ku nyuuc ke. Amanan cï bï, wɔ cï bï lɔ Makuac, thukul ɛn Makuac cï duɔ̈t deserted. Thukul an gɔl ke 73 or. Guɔ luny dhol tawala la loko wan yi Muhammad Sadiq ku jɔl a kɔk kɔk our colleagues. An cï bï jäl lɔ ku ja piööc 1978. Ke rin baai ke Muhammad Sadiq ye cɔl ŋa rin ke? Aya wo le Aleŋ Kurjɔl, awo Aleŋ Kurjɔl. Ke rin ke? A ka rin ade ke. Ke ka tɔ. Ke wutanda. Ai, wɔ cï bï luny dhol wan yen. Dok luny dhol wan awo wɔ thok run tök. Dok lɔ jɔk piööc Kapat Prime, kama cɔi Makuac Primary School tɔ Kapat. Man wɔ generation acu piööc, acu ke piööc. Run ë General ŋadi ke ca wel bï bɛ̈i Jɔŋlei, Maluɛnh Alier, ŋadi Akuei. Akuei. Ke ca wel bï bɛ̈i ŋadi. Jɔŋlei bɛ̈n? Jɔŋlei bɛ̈n. Ke ca wel bï bɛ̈i. Wɔ ke piööc abï cuɔl ku piööc. Now PhD student. Can again, yes. Yeah. Kala ku jiëlku. Na ye run ë, wɔ, ɛn wɛɛr Baidït. Loku ber ku piööc Baidït. And 1979, ku lɔ gɔl ku piööc wuya, lɔ ya Jaŋ Deŋ Biar yök të col gäi ke mudir thukul. Col gäi ke mudir thukul. Ya Jaŋ Deŋ Biar acak la yök. Ke piööc Baidït. Ye Garaŋ, Ajaŋ Dau. Ye Garaŋ Kur Manyɔk, Kur, Garaŋ Luɛth Manyɔk. Acak bï la yök, ku kɔc juëc yï kun Apollo, yï ŋa, acak bï la yök. Aloku piööcku. Acïn ke looi koor yic man education wäär alooi koor ye piath arac. Ku mïth aa yeke piɔ̈ɔ̈c piath, acïn time den ë rɔ control. I remember wɔ piööc abï cuɔl, na le thëëk wɔ ku thëny rɔ tina, ku loku piööc. Mïth kuɔn na nɛŋ kë nuan mïth, wɔ tɔ̈ wën ëkën. Doctor Kuai ke ca wel bï dɔm Jɔŋlei. Kuai Dɛŋ Kuɛn. Kuai Dɛŋ Kuɛn? Kuai Dɛŋ. Bai, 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 ke tɔ̈ tɛ̈n. Tɔ̈ tɛ̈n. Yï Mabut ake tɔ̈, yï Mabut Arɔl. Mabut Arɔl. Ai, cuk piööc. Ke nyuc tök. Kuai ca wel bï dɔm. Okay. Man ë nyin den käŋ, ë nyin man luɛth very intelligent, kën Kuai. Kën Kuai. Aja piööc. Na jɔl yul, ke la naŋ shortage ë junior secondary school, ë dupiööc ke languages. Right. Ku wɔ bï jɔr from primary, naŋ kɔn, naŋ certificates. Ku wɔ bï jɔr, wɛ̈ɛ̈r ɛn intermediate, man ɛn cï bï waar from primary section to junior secondary school section. Bï ya ŋadi, bï ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r intermediate. Bor. 1980. In Bor. An cï bɛ̈n Bor, ka Bor cï liu Bor. Yï jal piööc. Now, if you can give us a small background. Kɔŋɔ̈ɔ̈r intermediate, Kɔŋɔ̈ɔ̈r liep na. Junior secondary school. Junior secondary school liep run nɔ? Bɔ̈ bei ke kɛn dor piɛth, but bɔ̈ bei ɣɔn cïn thukul Bor intermediate cïn kɔc daai. Go Kɔŋɔ̈ɔ̈r go ba bɛ̈i bei liep. Ku liep pɛi. Ai, lakin tɔ̈ lɔ yï la hotel bɛ̈n kek bɛ̈n. Tɔ̈ primary, bï la ke primary man. Ke primary man ke bï pan akim thok. Ɣɔk loi rɔt ke. Kë Malek Secondary School. Yen ke intermediate thɛɛr. Okay. Ka kuny yï Makër Col thïn ya Rɔŋ Thɔn, yï Col Gai, yï Makër Thiɔŋ, yï kë tɔ̈ pan akim thok. Kë tɔ̈ pan akim thok, yen ke intermediate. Ku elementary ye wɔ tɔ̈ thïn yen ke tɔ̈ primary. Ke Bor Primary. Bor Primary. Okay. Na le jiëc bɛ̈n ku nyuc ŋadi. Malek. Malek. Ɣɔn. Tɔ̈ jiëc thïn, go primary push. Nyiɛɛi, jɔl thukul cï looi ke yen ye intermediate. Yen ye thukul ë ŋadi, yen ke jam looi ke yen ye intermediate. Ku jɔl, na ɣɔn cï ŋadi ke, na ɣɔn cï thukul cï kɔc ada, go Kɔŋɔ̈ɔ̈r jal aliu të tɔ̈ primary B thïn, cɔl primary B tɔ̈ lɔŋ piny. Man ake thiääk ya. Ake thiääk ya. Ake thiääk ya. So kua mïth Kɔŋɔ̈ɔ̈r area from Duke. Aliu ë liääp. Oh, cï liääp. Ë liääp. Just depending on arin bɛ̈n ake tɔ̈. Okay. Lanu Kɔŋɔ̈ɔ̈r taban yen ke headquarter district. Headquarter district. So na tɔ̈ Bor ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï dhil ca. Okay. So ye liääp. Ayï Luɛnh Gäräŋ Apiu ake gɛ̈r ŋadi, Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r Junior Secondary School. So go yï jal a move now to jal move an cï bï piööc. Man yï Deŋ Dau ayɔ̈k ke tɔ̈ dhil rou ka ya dhil tök. Nɔŋ Cula Dai ca ba kueen kɔc jal rat ka cu ke yuk ke piööc tɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r Intermediate. Okay. Kɔc atɔ̈ Bor Intermediate. Jɔl ke piööc. Acï piööc ke 80. Na 81. Na 81. Ke ala kɔc, ke dan. Before that, ye ŋa director of education tɛ̈n man in the area? Raan ë kɔn bɛ̈n tueŋ, Makatema, ŋadi, Makatema Wol. Okay. Mat Tem ke muk education. Pale. Ë Jonglei, ë yen. Na ber yul, ka Nan Kur le bɛ̈i. Nan Kur Agöl. Nan Kur Agöl. Le bɛ̈i. Ɣɔn jɔl wɔ jäl, kɛn jäl döör ye ŋa cï jäl bɛ bï tɔ̈. Lano na ye bï looi ke commissioner. Okay. Ku le ba nyaai. Tɔ̈ pɛi ku go guɔ la nyaai. So tɔ̈ da ka bɛ̈n intermediate ka ɣɔn cï jäl bï ya. Jɔl ku la politics. Ah, cï jɔl bɛ̈n ke wɔ jɔl kɔc ke cɔl Ittihad al-Ishtiraki, ke party di bï rɔn cï dɔm arëët. Yen kɔc. Ka la kɔc ë kërë district. Ala kac ë kërë district. Ke wɔ la bɛ̈n, ku luel maktab, aluel, raan ë cɔl, raan Makërcol ë la kuany, go tääu area. Area Greater Bor. Okay. Yen ke area. Ka we, okay, we cï lɔ now into the union. Ai, Makër ë cie yök cï kuany run. Ku jɔl ba bɛ̈n ku lui bless. Jɔl dhiac ke dhun nhial, Congress. We kɔc Nimeri. We group ni party de, the party de, lakin popular, de tɛn on liberal pi, ku tanu. Ake thiek ke, ake president, ake party de. Ake duinya ke. One party bas. Ka we ka, ye luet we cï party de. Raan bɛ̈n ë lɔ thïn, go rɔ wel bɛ̈n ke raan de party cɔl SSU. Sudan Socialist Union. Union. Ga cï wɔ jab lɔ thïn. Na bï ke Abel, ka Abel Manyuɔn la ku tɛ̈ɛ̈u. Abel Manyuɔn. Ye ru tɛ̈ɛ̈u ke division secretary. Makër Kuluɛth ë lɔ parliament yic. As a MP. MP. Garac. To the regional parliament. Ke cï lɔ national. Khartoum? Khartoum. Raan ë cɔl Agarac. Agarac. Ë lɔ parliament yic. Yen ke yen Makër lɔ nyinde yic. Oh. Ku jël Makër Kuluɛth go Abel Manyuɔn go tääu. Go tääu në deputy da. Da Abel Manyuɔn. Da Abel Manyuɔn. Siasin dït ke shut down. Kɔc dït wäär cï ke nyic. Akɔɔr ka dït yi, ŋadi province level, provincial level. Okay. Kënë yek päl wɔ ya people. Okay. So na jɔl ku kɔc ku ya. Kak Nimeri ya ke ye kɔ̈k, thoŋ, ya ke nhiar thoŋden, wɔ ke guɛl arëët thoŋ, thoŋ Arab. Thoŋ Arab, ku wɔ speeches gam thoŋ Arab, wɔ gɛt thoŋ Arab. So na lok bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u ku. Ko Soromayo. Ka Abel Manyuɔn luel, ë gam scholarship. Alɔ thukul yic. La jam Khartoum wala leno. Wɔ duŋ ɛn acting. Chairman. Ke ye ganun lueel, na cï pɛ̈i adhë tɛm, ke raan cï jäl, kɔc aa lɔ intikabat. Goku bɛ̈n ku loku intikabat yic. Ee Garaŋ Kuei, ee raan cɔl Mawun ŋa mɛnh wala ku ɛn diäk. Goku kɔc kërë secretariat guɔ ke yuiir. Jäl bɛ̈n ɛn ë full secretary. Secretary. Of the SSU. SSU, Bor District. Bor District, okay. Bor District. Ku bɔ town de bɛ̈i bei, ku yïn raan cɔl Col Aleer Abit. Okay, yeah. But wɔ tɔ̈ tɛ̈n, ke assembly yen ke maktamda. So wɔ tɔ̈ thïn tɛ̈n, na loku kërë province, provincial level, ke ŋadi tɛ̈ɛ̈u, ke Bul Deŋ Acuek lɔ ku bï nhial. Okay. Lɔ Bul ku bï. Aloku. Tɔ̈ dɛn ɣɔn ka wɔ jɔl baai mai. Ë Bul ka tɔ̈ tueŋ. Ku bɔ̈ Makër, ku bɛ̈n muk district. Ku bɔ̈ Jaŋ Deŋ Biaar ke muk Kɔŋɔ̈ɔ̈r district. Ke SSU. Na jɔt jak ler course. Ka Kur Garaŋ lo kɔc ku kɔc wiɛr, go Kur Garaŋ go lɔ, du piöc, Kur Garaŋ Akuɛɛr. Go bɛ̈n ke yen muk party. So, wɔ ya diäk in the area. Ɛn secretary Bor District, ku bɔ̈ Kur Garaŋ Akuɛɛr Kɔŋɔ̈ɔ̈r District, ku bɔ̈ Col Aleer ke muk. Apiɛth jäl kë naŋ influence wadë man, under the, because by that time, ke regional government man yen tɔ̈ ke the National Executive Council ka dhiɛc ke operate. Yak akuma influence wadë yöŋ role duɔ̈n tɛ̈n? Role da wɔ monitoring, ŋadi body. With the political party, the ruling one. An mem londa. Akuma yuku monitor, looi kë policies ke government or not. And we advise, we also report on the executive. To the headquarters. Aye, that's number one. Another role, we policies the government. Aya ke bï juëër cap. akuma bï këde looi, yak la gɔl wɔ la wɔ ke cath kur ye bunin, lok wɔ lɔ bï duk, wɔ cie siasa da akuma, akuma bï këde looi. Wɔ la bɛ̈n yeŋö nuan cap, ayuk la yök kënë mar, ŋadï. Siasa da akuma yic. Ayuk la bɛ̈i ka nuan cap, kɔɔr cap bï ke luɔi ke. Ayek la bɛ̈i, aka ke tuɔɔc, ku la ye summary looi, ku kulu walaya, kulu province ye toc. Ka ya akuma ke lɔ juiir ke ku ber ke la mar, ŋadï. So role da was limited to monitoring, ku bu policies ke government, bu ke cɔl abï, man wɔ ke na duɔ looi tɛ̈n thok pɛi, wɔ cɔl baai, bu ka piɛth ka akuma bu ke. La we nɔŋ microphone, ku yen ka, yï cal siasa da akuma. Apiɛth, aca tïŋ ke ce ku nɔŋ bɛ̈n de Bor ɣɔn Nimeri, cï bɛ̈n ka bï tɛ̈n ke we active wala before? An ke master of ceremony bɛ̈n de wan ciɛn. Bɛ̈n ciɛn. Bɛ̈n ciɛn de. Jɛr what, how is it? Because I've seen a very small video ku guer yen acï kawaja dɔm, but they copyrighted, so we cannot get it back. Ɣɔn bï yen. Taban ë bɛ̈n ke cït ku bï ku lor, ka ye lor arëët. Jɛl Juba tën wala nyuc ë matar? Nyuc ë matar. Ë cït ke lor ë kɛn de bɛ dor kënë. Na le cil, ka bɛ̈n riɛth open. Kuan muɔɔk, jɔl baai muɔɔk, jɔl baai muɔɔk. Cieŋ ka keke. Baai ŋau, ë liu. Baai ŋau by then. Ke yen bɛ̈n ku lueel, yak kɔc aa guɛl ka cï ke ŋadï, cï ke kuen ke ka cï röt wuɔ̈c, ka cï röt wuɔ̈c. Yen ke yen jam banat samahade, thukul nyïïr ëbɛ̈n kën yapsa de. Ke tɔ̈. Yak lueel cïn kë loiku. Jɔ lueel thiliŋ karaba dïït. Ariɛl. Ku athɛɛr tɔ̈ Bor. We jam cïn kë loiku. Ë tɔ̈ Bor. Go mïth pac jɛ ma shakal. Mïth ku luɔi ma shakal. Go lueel wazir taga. Gom fok, kënë kaar bï lui man. Wa, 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 wa. Jɔl jal. Na yul, ku jɔl lɔ kɔc cam. Cuïndït ë juiir ku bï röt, an, kën nɔn acuk bɛ̈i, ku jɔ kɔc lɔ paan, yen paan wäär Kuɔl Mapatic. Ku le röör la ke leny luny piny, nɔŋ leny den ë. Leny den ɣɔn. Ë lueel, na leny den ca na leny, lueel a leny, lueel ke jɔk, ë le bɛ̈i India. Go leny luny piny, go kuany. Na lɔ kɔc yor kɔc bï la cam. Ke piɛny ku le röör ku bɔ̈ wuzara ke cath. Ke kuany cï wazir, wuzara ke jɔl ke de ministers. Ku ë raan security ëbɛ̈n cop. Tara wɛ̈t ke nyanya ke kur bï piny le. Wɛ̈t ke ŋadï. Wɛ̈t kɔr ku bï. Ku tum dhuur, ku tum dhuur këlä ku rɔm kɛn kɔc ku dhubi. Ku tiɛɛr ke yor ke, mana bï cam game en. Bï cam game. Jɔl jäl. Ë jäl ya lɔŋ tïŋ, ku luel ke kɔɔr wɛ̈t rok ke wɛ̈t wäär ŋadï ke. Wɛ̈t wäär nɔm piɔ̈ɔ̈th bï jäl. Ke liɔ̈k ke nɔŋ insecurity. Ke cïn bï jäl. Akuɔk acu jäl bï cam ɣɔn thii. Ë thok ya, so bɛ̈n den cien ɣɔn, an ë tɔ̈, ke ye le rum be ke jɔl le ru piny ŋadï. Yïn ë juk yeth, lam Sudan. Jɔ juk yeth thïn, jɔ la ŋuan ke jɔ man ke ye rum be jɔ la thiëëk kɔn, jɔ. Oh. So, agara cï kɔn wïc jɔ, ke yen lat. So, juk, awɔ bï rɔt jal ke jɔ lat. Cu mar mïth tup an tup la ya kumna, wa cï bä kum raan ë tuŋ liel an tup thanawi, ë kuen malak an tup secondary school. Thiëc an tup ma ya kumna. Kum raan ye thiëc bɛ̈i. Ku thiëc ku piëc jök këdäi. Yen ka yïn jäl ɣɔn ku le rut thiëc rum bɛ̈i thok. Gal yen an cien dhuk. Ana hawa, ka thiëc ke lo rut. So bɛ̈n de nɔn bï yen. Bɔ̈ ku ke du naŋ insecurity, yuku jäl bï piŋ ya ŋö ye bɛ̈ny jäl. Ke jɔ lueel, kɔc raan wën ye thok bï tääu yic lë. Nɔŋ kë cï lueel. Nɔŋ kë cï lɛ̈k ke dhil a raan security. Oh. Bɛ̈n in America, the last bɛ̈n de, wok ake lorë. Taban mɛn yen jal, ɣɔn jɔl yen a bɛ̈n ya. Wa jë jal, program ayuku jal looi man Bul speech bï gam. Bul Dɛŋ Acuek. Bul Dɛŋ Acuek. Speech bï gam arëët. Ai, ë lueel, أليس له من عاش الأحراج والأدغال في الظروف المعوضة، في الظروف بتاع مرض، ينقلب في نهاية المطاف وينادي بتفتيت الجنوب. Lago wäär nïn dhiëëric, ku nïn ë cɔkic. ku nïn kën karuɔɔr, ku bec, ciɛm dhiëër, yen cuk ba bɛ̈n bï lueel bï Junub bï wɛr piny. Yen ka ɣɔn kɔn during the division. Division, yen jam bï Junub bï wɛr piny. Yen ke lueel jɔl ë maluma ya. Na le par ke ye lueel, ya jama, mine was just an opinion. Ma ya le Junubin na loi wul. Ka bï dik. Ka bï dik arɛɛc. Ai. Raan jɔl la tim ko mani mere ca ne tiŋ di. Ba ele te karar taban. Mine was just an opinion. Apiɛth bara, yïn now you are into politics. Bo idea wër ka nyanyai ka. Because anɔŋ të cïn e lueel a ke wei ela mat wën e keek rok ke ɣɔn, ku they were pushing for this. Yöŋ real story. Thank you, because yen I've talked kɔn ke naŋ clandestine group ɣɔn loi intelligence piny ëbɛ̈n, anaŋ akökölden, ke we ye politician ɣɔn. Yöŋ ca nyic ku yöŋ yak lɛ̈k before the 83. Ana wo kɔc ke jiëc ka bï këden loi rɔt ke ka be nyic apiɛth. But wɔ ka ye ke lueel, jiëc ajɔt të kɔɔr bïn laar shamal. We Junubin yu nyiɛɛi jiëc shamal, Addis Ababa agreement ka kɔɔr bï dismantle. So ye Junubin man kënë, jiëc ke Junub akɔɔr we nyaai maath can bï kë riɛc maar. Problem de Junub ë liu. Aye mɛk ke cïr ke nɔŋ kë lueel Arab. Man cä nɔŋ gulat bï ke waar Junub ku bï ke laar shamal. Yen ke dït ke na, yen ke number one. Yen ke number one arëët, yen ye ke ɣok ke wɛ̈t ka jam, ku luel awɔ cï waar, ku na waar ma ke luel ku ke nɔŋ kɔc. Aye luel ke cunyic. Kë dït am nɔŋ ka thii kɔ̈k, ke minor, that I need not to talk about them. But yen ke de, nɔŋ ka ke ya triggered. Ke transfer kɔ̈k. The transfer of the army. Ai, bï ke laar shamal. Taban ɣɔn bï ya mar ɣɔn, taban. Ku ya lip de teman ka yeke de. Ke bï ke ya jiɛɛi Junub. Wala yeke 12, yeke de teman cï nɔm jäl maar. Kɔn ye, ake bï piööc ku ka ke bï la dhuɔ̈k Junub, ka ke lui, ake lui Junub. Kɔ̈k ke ka jäl luel ka bï ke waar. Kënë ke nyiɛɛi. Ɣɔn ye wɔ jam rolda, wɔ ke mat, wɔ ye kɔc dït, ke cu ba duɔ̈r thany akuma, wɔ ye kɔc dït ba, yeku luel wɔ kënë bï gɔl panda, cï panda bï riɔ̈ɔ̈k. Na gɔl en ëmën ke force dït de jiëc bɛ̈n abï biɔ̈k baai panda ënë. Ku ka bï kɔc yiɛ̈n mashakil. Na lɔ kɔc mat kënë ke wɛ̈tkë. Khasatan ya Alier Maŋadit. Ɛn kën Karbino kɔn tɔ̈ Pacala. Ya Alier, ya Kuɔm, yï ŋak, yï Manyaŋ manë. E luel wɛ̈tkë kënë ye ciɛ̈t kë cï baai bï riɔ̈ɔ̈k, kë duɔ̈l luɔi kë. Yöŋ ye wei bï gɔl ënë, ku bï gɔl baai pan Bor. Ku na gɔl Bor ënë, ke ka bï riääk abï bɛ̈i. Na nɔŋ kuma bɛ̈n abï nyin wɛl, ku baai riɔ̈ɔ̈k. Kënë ye lueel, gok lueel awɔ nɔŋ an agreement abï rɔt gɔl bɛ̈n Junub köl tök. So duɔ̈k riɔ̈c ye kënë. Duɔ̈k riɔ̈c. Ai, bï rɔt gɔl Junub bɛ̈n tök köl tök. Ë tök. Ake jam ku lueel, këdït abɔ̈ ayöt. Kërë yïn ŋuɔn kënë yïn. Kɔc ror, Anyanya two abɔ̈. Ke yï lueel Anyanya two abɔ̈. Anyanya two abɔ̈, ku këdït abɔ̈ bï Bor ënë. Abï tuɔl ëmën. Abï tuɔl. Ku tɔ̈ ke bï rigid ya, because alë bï nɔ̈ të col yïn ë mɛi. Mɛi jam thïn. Mɛi jam thïn. Yes, adek miau tawali, kai moc randomly. They were wild. Ya Kuɔm, miau tawali, jɔr jir ke ku tɔ̈ ba ye cï tɔ̈ ma yobele. Man na col jany kɔc ya yïn le bï wo cï thiai dït. Apiɛth, ya Kuɔm, apiɛth, ya Kuɔm kënë Makacip cï kan de tɔ̈ tök de John Makacip. John Makacip de ke liu tök. Atɔ̈ tök. Because aca ke la yök ke athöŋ ni ma. Atɔ̈ ya. Makacip ka mu ŋadï de, ŋadï cɔl ŋö? Oh, so aca la yök la, panë cɔl ni maŋ, panë cɔl ni luai tak. Yen ke mu Mutfenyi, yen ke mu Mutfa. Ai. So, almuhim, ke wa lo rɔt ka. Na ɣɔn cï bï ya fajar ya. Acïn kɔc ë bɛ̈n, I heard, acïn kɔc ë bɛ̈n. And I remember, cït kë nɔŋ guɔ cï bɛ̈n bï Bor kɔɔr reinforcement bï bɛ̈i, bär bï kuɔny, ke guɔ da jalap. Acï kɔc yɔ̈ɔ̈k luel, "Oh, ca bɛ̈n nu." Cɔl, ke kɔc yök ke Marɛɛŋ. Cï Pakït lueel, ala cï bɛ̈n Marɛɛŋ, go ka ca bɛ̈n, go kɔc duɔl. Rëër, so that thing ë cï tääu kɔc nhïïm, këdït ë bɛ̈n ënë, këdït ë bɛ̈n ënë. Which at the end, acïn kë cï rɔt bï looi. Tɔŋ ë thɔ̈r, tɔŋ ë thɔ̈r. Now, dhuku back that to kɔn wɔ bï jam lɔ kake 83 abu bï gɔl 83 alɛ. Lakin kɔn ku dhuk dhuɔ̈k duic ku rɛ̈ɛ̈k duic. Ɣɔn cï lɔ thukul yic, cï ca bï lɔ dhuk ku rɛ̈ɛ̈k yïn. An cä bï, ya pe yïn ŋa ke rɛ̈ɛ̈k? Jal an bï lɔ wur kën bɛ bï tɔ baai. Abu wor ku abï jal abu ya lɔ mac tui. Na jɔku lɔ dhuk, an tɔ wuti, wɔ cï lɔ mac tui, bu lɔ lɔ, të cɔl nyam cuk, yï tɔŋ ɣɔn ë bɛ̈r në kɔc të cɔl Lɔl. Thɛɛr kɔc abɔ̈ jɔr, diɛɛr yeke ker, jɛrɛ mabɛɛr, ja wɛ̈ɛ̈c bï lel bï ambulance. Ma mɛ, ya tɔŋ ke la thɔ̈r aneti. Ajɔku lɔ dhuk, akur Pathuyith. 1965, ke wɔ jɔl bɛ̈n jɔku mat wɔ dhuɔ̈k. Jɔku luel wɔ bï la rak, dhuɔ̈k atet. Ɣɔn ruëër? Ɣɔn ruëër. Goku röt ja kual. Matku ku jɔku röt kual. Na buku baai, ke wɔ bɔ̈ ku cïth kuɔ tër. Jɔ ŋɛk lɔ ku ler paan de rɛ̈ɛ̈k de lueel. My father ca yɔ̈ɔ̈k yïn cï rɛ̈ɛ̈k wën na cäŋ Anyuat. Yeŋö? Ciɛk adï. Ma gɔt ke war yïndë. Acie yïn cï rɛ̈ɛ̈k wa cie. Ka war ba ënɔŋ oda. Ciɛk kɔn dhiëth wɔ, ku jɔ wɔ dhiëth wɔ ma gɔt, wɔ lup ka cie. Go lueel yïn cï rɛ̈ɛ̈k. Wɔ naŋ adë. Wɔ luam bï rääk. Ke kɔc ka kedhie acïn raan aguai. Wɔ wari, wɔ yuir tuk, wɔ ŋadi. Wɔ yo la dhïn cï rɛ̈ɛ̈k. Wɔ na cie, ni rɛ̈ɛ̈k wɔ ma gɔt. Ku ma gɔt atɔ̈ yï ke toth. Liu. Tɔ̈ yï ke toth, deŋ ë lui bolis yï ke toth, lɔŋ ke cï tɔ̈. Ma gɔt ë lɔ, tɔ̈ tï. Awäŋ luɛl baba, am rɔ kual. La lɛ my mother, luam rɔ kual. Bï lɔ luɛk, rem amun nɔm ke dir bol, ke jɔ piɔ̈th nhiɛɛr. Wɔ luam rɔ kual, am lɔ. Go luel no. Alo ya we wur, tɔc nɔm, ba dany. Luel ke nɔn raan cɔl wën ŋö dië ɣɔn. Ë cï rääk, go wun lɔ ku rɔn nhom wɛ̈ɛ̈r abï ba dany. Aye wur yïn lɔ rɔt ba dany. Wɔ rɔ wulë baba ma, an jäl kɔr ka cï kɔr. Go lu yïn ba por tum dhuɔ̈k thïn ke ne luel my mother, yïn ba por nhom. Ayïn bï dhuk dhuɔ̈k. Dhuk dhuɔ̈k cï mi dany wël, ë cï lo yïn bï dany wël. An cï bï muɔl wɛ̈t ka ke bï raar. Ɣɔn ë looi runë, ku pär run tök. Na ye run dɛ kɔc rɛ̈ɛ̈k, we rak after a year, year ë tɔ̈ kam kɔc. Bï 1966, wɔ tɛ̈u rɛ̈ɛ̈k thïn, wɔ nɔm agɔt, ë jäl bɛ̈n. Ë jäl bɛ̈n, ë rɔt dhuk. Wɔ rɛ̈ɛ̈k, wɔ ya lir nyɔk. Le Pol Liɛɛr. Ɛn, ku Magɔt, ku Alir Nyɔk, ku Garaŋ Anyuat, ku ma Kɔl Many Adol. Yï Pandiar Aluɔŋ, ya cäŋ ŋadi, wɔ rak wei dupa di. Pandiar. Pandiar dupa da. Okay. Da do kɔc acie thoŋ run. Lakin rɛ̈ɛ̈k wɔ, Pandiar Aluɔŋ. Garaŋ ënë dit, Garaŋ ka dit ma. Ënë ka dit ma döl. Ka dit ma döl. Okay. Wɔ jab. Ënë ja piu ma nyaŋ wïth ya. Yen. Wɔ jab lɔ thïn. Do wɔ rak. Man wɔ ken run aken ku ba wɔ pɔl. Ku jɔ wɔ mar wɔ ye Malɔth, to ka wɔ ye Malɔth. Jɔ Nhialic guɔ looi, the same year ka cïn wɔ guɔ bï ja cɔl ja lar. Jal dhuk thukul. Lar thukul. Apiɛth ca gut aɣɔn ka ca ɣac ni war. An jɔl bï gut awaŋ war. Oh, awaŋ war, ya de awaŋ yi war, war jɔl looi ka jɔl yi looi thïn, go ku jal gut. Okay, ku na ɣɔn cï ca nɔŋ diɛɛr kun ke ca ka ke rin ca war. An cie war arëët, an ye yɔŋ guɔ diɛɛr pɔl. My brother, aye lueel, aliu, my brother Kur. Aye lueel an bï gut. Ke lueel aguɔ̈r. Lu my brother la kɔc acï gur kerou. Madul. Ke lueel Kur durɔ ca kek bën a. Na ɣɔn an dhɛm Kur wei ku guɔ̈r. Na jɔl Khawaja bɛ̈n nɔn, yen tuŋ jal muɔn nhial. Muɔn nhial wut thok. Ke tuŋ jɔl bɛ̈i. Jɔku bɛ̈n, wɔ kat, kɔc cï gur almost 200 woŋ. Ke kɔc jɔl kar kënë, Kënë ŋadï, kënë tuŋ. So ŋɛk lɔ ke war warac ke. Ka ye rɔt thany, jɔl wɔ miɔɔk, jɔl a tuŋ kar ba nyin a jiëc. Jɔl wɔ miɔɔk, jɔl ba kar ba nyin a jiëc, ba jiëc. Oh, e kur ke. E kur a thany, wɔ kat wɔ jɔ mai thabu kawaja dɔm wɔ kɔn ŋadï. Wɔ jɔ kar, wɔ jɔ kar. E jɔ. Yɔŋ nyɔk ba ya ran kar nyin ba ya ba ya yi. Acïn wën a wëlën. A waŋ ku daŋ. Acïn wën a wëlën yɔk, a tuŋ de bɔ̈ ke kat ke ye wën man cieŋ kɔ̈u. A jɔl e lɔ Marial. E ke le baba yïn. Na ca jäl ku tiɛɛc jɔl ke yïn ca waar. A wën ye them, ku ye them, ku mɛnh Medina ke cïn cä gook. Ku tuŋ de tääu nhial apalak aloi, pan na nyi jo, pan na nyi jo. Ku baba jal, Medina bu ka. Apiɛth, wäär anɔŋ ke cɔl, anɔŋ ke cu bï wäär dhuɔ̈k dai ke wɔ mïth thiin. Ë ŋɛr dït dhuɔ̈k wur kënë dhuɔ̈k, dhuɔ̈k wur ke pɛ̈i röt tɛ. Hierarchy, dominance, ku kënë di, kën kërë kɔc röt ca, have you experienced that? Ya salam, kë piɛth arëët. An cï tɔ wur arëët. Ɣɔn an tɔ wur tï, ajɔl an dhuŋ tï, ku dhuɔ̈k dït atɔ, kër yï Makëër, yï ya Cäŋ Anyuat, yï Mayol Deŋ Kuai, yï Aläŋ Kök, athun kek adhuɔ̈k dït, ku wɔ dhuɔ̈k tï. So na cï wok nɔ̈k riŋda ë la yiɛ̈n wɔ. Na lok rok kï, wek dhuɔ̈k thii wek aa riŋ jɔ̈ɔ̈r. Jɔl a jat kë riŋ. So riŋ ayuk jɔ̈ɔ̈r. Loku tem, loiku, loiku. Kuanyku tim. Yökku riŋ dhuɔ̈k dït ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Na lɛ̈k kɔc a tëke, tëke dɔl yic. Kɔc kuak ke piɛth wɔ ye mar ë dɔl yic. Baden a kɔc dït ka riŋ thim. Nɔŋ ye thim ke dït nyin, ku koor nyin. Ye dhuŋ thii nyin kuany ke koor nyin, na kuany ke dït nyin, yïn cï guai. Man, ye kë thii ka ye cu liny ku kuany. This is an order. Ai, yen kë thii ye kuany. Ëlë bï lɛ̈k thïn alöŋ këdï. Na cï jäl tuŋ par abac, ye kɔc dik, ke yen aka. Lakin yïn kë thii ye yany ke këdu, ŋa ba dhil kuany. That was an order. Aye lueel, kɔc aa cam yuïr yen yuïr mathɔn, wɔ ka ye la yuïr. So rem wën ë yuïr, ke cuk abdun bï rïïr, ka ke kɔc guai, wunda. So acu experience ɣɔn tɔ̈ wɔ. Na cï kɔc lony dhöl ku cï lɛ̈i la nɔ̈, wɔ ye la yap ya kar ke dhuɔ̈k dït kë. Wɔ lɔ buk lɔc lëu na. Ɣɔn ke wɔ, na cu lɔ kar në London, you know, the same order. Taban wɔ cie la biök, ke ka ye la nɔ̈. The same order, ye looi buk la nyop röt kuï, ku bï juëc na cï kɔc la näk rec, the same order. Now, Makir War, you seem to have known you go each other pïïr together. Who was Makir ë dhuŋ yïn ë dhuɔ̈k? Ë dhuŋ dït. Ku ye, how was he? He look, was he naughty? You see, acï thukul dac bï jɔr. The law thukul ya anyhow, 59, 58 wala 59. Man, ye thukul ye da jɔr ku jɔl adhuk. Man, a just ake yen bï bɛ̈n yen tɔ̈ ku wɔ. Ku kɔc. Naughty boy, ya. No, ye jɔl. Ye jɔl. Ye jɔl. Baden pial puɔ̈u cie kɔc ɣöör gup. Pial puɔ̈u cie kɔc ɣöör gup. Cie kɔc ɣöör gup, wek raan ë kɔc leŋ arëët. Okay. Ka leŋ arëët. Bï leŋ ba piɔ̈u kɛɛc na kɔc tɔŋ ka rɛc. Ka rɛc. Ba ye lël ale rir, wala kï. Ë rir. Don't misuse it. Ë rir. Ë rir, ë yuir. Okay. Ë yuir. Okay. Cïn guɔ̈p tɔŋ. Ku naŋ baba, this oratory raan ca kan yo, ë Madul ke ca ye, Madul ayo. Ke rɛ̈ɛ̈r ke na nyuɔn de jɔr ŋɔk wɛ lɔŋ tï. This oratory is a way of speaking. Ye kë lɔm ke taŋ baba ka, ka yok ënɔ, ka ye ŋɛ këde la piëëc piëëc de. And now my father tough. Jam. Ku yök na wun ya, Kur Anyuat was a chief, bɛ̈ny dït awai, bɛ̈ny Ater. So cï raan ë piɔ̈th ke cie, ke cie jam lëu. Ai, Kur ë bɛ̈ny. Man ai kɔc kuɔk aye lueel ake lɔm ke nɔŋ Kur ku bï nɔŋ wurkuɔn. Ai, yek lueel ya. Ai, yek lueel Kur was tough. Ë jam. Ku now that unique because on now on Kur wok, 93, 94. Ku cɔk Madul jam ënɔ ke naŋ that unique voice, dhil pick up ë Madul ke jam. Ke cak ke yök ke na nyuan de, ŋa nyuat alɔ ka tɔ̈ röt piny, lakin Madul ë yor nhial tawali. Yeah. My father taban, raan piɛth panda wäär. Thaban yen ke bɛ̈ny wur Ater. Wäär, man ka juëc ke röt looi wäär, ke looi wuɔt tï, ke kɔc thïn, yen ke juëër. Jɔl bï thiik runo, ku yïn thiik wudë? An thiik 1978. Yen ke can bɛ̈n ku jɔr. Nyande noi? Ee nyan Palek, nyan Kuɔl Kuur. Kuur, Kuur Naai, Kuur Naai Ater pen. Ku ka jɔl tɔ̈ Palek Akɔk Deŋdït. Akɔk Deŋdït. Ai, Akɔk Deŋdït. Yen ke can bï thiik ke run. Okay. Ku thiŋdiɛn rou thaban, jɔl a jal wäär. Mïth tueŋ jal ku gɔl, so mïth tueŋ ye mac ye kaai. Mac ke kaai. Bo wën cɔl Ayuɛn. So mac bï raan 79. Ë raan 79. Ku bo wën cɔl Ayuɛn. Ayuɛn ë bï thou. Ë raan thiin yïlë. Jɔl col bɛ̈n. Jɔl bɛ̈n ë cök. Ja yɔɔr ror man ë bï naŋ gɛ̈r dït. Okay. Ja yɔɔr ror. Man ë jal bï döŋ ya ke rou ke muk keek. An cï bï liu 85, 84, 85, 86, na 87. Yen jɔl wɔ bɛ̈n amaliyat ke bï Bor. Jal riäi jal bï lim. Yo kɔc baai ku luɛl ajuɛɛr kɔc cä ba ke dhuɔ̈n nhial. Wɔ loi cäär wan gen athär ku gen ke wäär cär wäär. Baad cï yuic bï Bor go wɔ yen luɔi wɔ kɔc commando. Go ke commander da. Jɔku bɛ̈n wɔ cït. Ja riäi bï lum jakë la jɔr, ke jɔl Anyuat jal la dhiith. Wën cɔl Anyuat wäär. Wën cɔl Anyuat, okay. Anyuat jal la dhiith. Anyuat jal bï dhiith. Ku na ye thök ke Kur dhiith, Kur man tɔ̈ Australia, kënë, kënë mac. Kënë mac. Na ler thï ke Dut jal dhiith, Dut ke wäär thök ke jama Uganda. Atɔ̈ yen kënë jam ke nɛn ayök. Ke kɔɔr bɛ̈n wɔ luɛl dubɔ. Dhil la ŋot ke rac, jam wën wään ŋot ba bɛ̈n tiɛɛr. Na le ru jɔl thök ke nyan kën awur bɔ̈. Jɔl a Kuɔl. Kuɔl Agar tɔ̈, Kuɔl atɔ̈ ni. Col, ai, Kuɔl atɔ̈ man Agar Kampala. Tɔ̈ dhil rou. Ku tiŋ rou bɔ̈ ku jɔ. Tiŋ rou kai wun cɔl Jɔŋkuc. Kai Jɔŋkuc. Ye nyan dï nɔ? Ye nyan Ajuŋ. Okay. Jur thin, nɔn jur cɔl Diaŋ. Ku le kai wënden, ca kai nyanden awur. Go thou. Okay. Ku le wënden Jɔŋkuc. Tɔ̈ USIU, ke Kenya. Kenya, bï thök ë run. Nyanden cɔl Arou, gam Germany wäär, ke loi course de thoŋ Germany, tɔ̈ Mombasa man. Okay. Wa bï jäl bï la Germany. Jɔl a wënden Kur tɔ̈ ka en, tɔ̈ secondary school man, akun Bor. Okay. Mïth kek ake diäk. Okay, now jɔlku, na jɔlku dhuk back to 1983. Ɣɔn cïn tɔŋ jɔ rɔm abaai, ë liääp. Jɔl ŋö yïn bï attracted ba jäl, ja bï jäl wudë? You see, kë loi rɔt, raan ë cɔl Acaŋ Anɔt, Acaŋ Anɔt nɔn Deŋ. Diana. Diana play a very great role. Wok nɔŋ gawa tɛn dɛn ŋadi, ë bɛ̈n ku nyuc thïn, ku yen kɔc juëc bï dek cai. Ë kërɛ Australia ye juiir. Na lɔ ma jɛr gai waraga gɔr. Lɔ luel ca kɔc bɔ̈. Lɔ ma nyic thïn kë cï luel thïn. A luel ca kɔc bɔ̈. Kɔc dhaŋ bï lööm. Ku manifesto kuɛl ke bɛ̈i thïn. Kuɛl wek Madiŋ tɛ̈. Go, da cïn ka yen ke photocopy looi ɣɔn, go ya nyuc ke yï Diana Nɔt, ku bï gät copy dï, gät copy dï. Kënë acuk tuɔɔc Juba ɛn. Gät kë kɔc cin? Ayuk gɔ̈r kɔc cin. From the text ku bɔ̈ ku gɔ̈r kɔc cin, ca tuɔɔc raan. Gɔ̈r cu Diana Nɔt ë looi ku cu tïŋ looi ku cu gɔ̈t, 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 gɔ̈t ku tek. Lɔ ke bɛ̈i Juba ënë. Juba bɔn gɛ̈r ma jɛr cï kën phot cin tïn ë photocopy. Jɔl ŋadï technology ŋot ke koor town. Jɔl wɛɛr piny. Ke kual it, kual it, kual it, kual bï tɛk. Go kɔc wën, all the intellectuals, kɔc cï piööc. Acï ke bä attracted. Kan ni ror raan mɛth thukul. Abï thukul cu thiëëk tai tai ke cïn mɛth. Kë thiin jɔl aliam thïn tɛ̈n ya ye lueel thukul atɔ̈ ke liu. Ke liu. Ke thukul ke aba ke la yök. Ku bɛ̈n lueel adhaŋ, ke ye gäk aba la kuany, ku bär ku jɔk du mu dhïndu. Jɔl lo. Ka thii ka ke cï jäl liaam tɛ̈n ke ye ke jäl liaar. Ke ye ba jäl nyuɔ̈th ɣɔn jɔl lony dhöl jɔl bunga. Lɔ de baai ka. Jɔl wën yï ŋa? An jɔl bɛ̈n. Okay. Yen kën a jɔl party. Raan ë cɔl Lual Thiɔ̈ŋ. Thiaŋ nyan Amoth Ayɔm. Khamis Aman Yom. Jal party dït, Apulei dït, jal looi pande. Jɔ kɔc nyuc cɔn thëëi. Go Kuamar jal a nyuɔi. Mïth Bor kedhie. Jɔ lueel a looi ŋö? Wek wën ya cie. Wɔ, wan yï Makër Thiɔ̈ŋ, yï Col Gai, yï ŋa, yï ŋa, wɔ, yï. Go jal lueel a wek wɛ̈t ke kɔc acï yɔɔr roor, ke baai lok riääk. Kɔc dït ë figures, wën ye akuma ka cï ca yɔɔr roor. Ku muwazafin thii ter korkë, ba cïn të ben rin dik thïn, kɔc aa jäl. Kɔc abï jäl lɔ̈k jäl nhial. Yen ke yï Makuën Deŋ jäl döŋ, yï Kuɔl Ajak, muk sijun, Makuën Deŋ yen bolit, yï Gɔn Ɣer Jök, ake tɔ̈ tɛ̈n, yï Bul Deŋ, yï ŋa kɔc dït kä. Kɔc ka dɔ̈ŋ. Dɔ̈ŋ, bï baai bï acia yök ë ŋö muk nyin ke cï rëër. Luel ka mïth ka jäl. Mïth ka jäl. Yen ke na jɔk bɛ̈n, ke wɔ jɔl bɛ̈n, jɔk mat wɔ ë wɛ̈t ka tëët. Jɔk luel wɔ jäl. Jɔk ka kuɔ kɔɔr, arööi kɔɔr ɣɔn, kuc kɔ̈u. Ŋadï jït kën yï ɣɔn ë dɔm kɔ̈u lɛ. Ɣɔn, kɔɔr de. Yen ke cie kuɛm. Yen ke kɔc kɔ̈k, kuc kɔ̈u, kuc kɔ̈u. Ku ɣɔc ɣɔc rɔt ka kuɔ. Jɔku mat. Wɔ jɔl, nɔŋ dɛn ë wala rëër ɣɔn, jɔku lok rëër ɣɔn thï, wala rɔm wan ë Makër, Makër Thiɔ̈ŋ. Jɔ col jɔ lë Makër luel wɔ jäl, ala mia. Jɔl wɛ̈t ka. Ai, nyaŋ ano, ku cath tök. A jɔl ku bɛ̈n jɔl luel capacity de rian bï wɔ cath. Bï wɔ laar agut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku jɔku la jäl. Jɔku luel yï liu rin warɛgɛ yic. Ba yï cï laar apɛi cï gɔɔt jiëc, makhraj interest a jiëc. Na lɔr bï la bï departure order. La bï departure order. Warɛgɛ ca looi. Ca jäl bï lɔ jäl gɔl lueel yïn ka bï kɔc bɛ̈ɛ̈i bei. Man cïn Makër jäl taban an ke bï lɔ̈k looi, an cï bï lɔ̈k kɔc wan akur Garaŋ. Go area lɔ̈k dɔm. Go area lɔ̈k dɔm ayïn ŋö? Makër jɔr ë lar Malakal. War ja döŋ an amin mantika Junubiya. So, cï warɛgɛ jäl lɔ̈k jäl gɔt. Wɔ nɔŋ mu'tamarat tashitiya. Political rally. Rallies, Kɔŋɔr. Kɔŋɔr. With the following. Pancol Jɔŋkuc, Col Gai, Makër Thiɔ̈ŋ, Cär Kuɔl Loi, Kur Anyuat, kɔc cï ɣɔn gär ke rin, laar bï jar, Guɔtic, yen commissioner, Thɛny, de laar nɔŋ kɔc security, yen kɔc security, ka la ye laar, yen tɛk copies. Tök, aɣɔn nhiaar wɔ bï ku yɔt ku riɛnda yic. Man wɔ ke tom cuk jäl. Wɔ ke cuk jäl, wɔ. Mathar tɛn riai. Bï ku cɔl riɛnda kääc taban ku wɔ ke ŋadï gam warɛgɛ. Ku bɛ̈i bei yen ke bä thak adiɛn, min mantika Junubiya. Bɛ̈ny. Yï luel wär ke wo manyda kɔl mia. Ni ku bɛ̈n. Aman wɔ yɔt wën Col Gai Makër Thiɔ̈ŋ, jɔku jäl, jɔku jäl. Loku Kɔŋɔr. Ë ma ler wɔ Kɔŋɔr wɔ cï la nyic, akur Garaŋ. La kar. Nyɔŋ thɔ bɛ̈i, bï services kuɔ. La ku ciɛmku. Ku cï wɔ yök ca Gai thiaan ur. Gai ca Gai Atem Kondo. Yen ke bɛ̈n ke bï kɔc bï kuath. Ku yer jök aa yï tɛ̈n baai. Yer jök ke yï tɛ̈ ke bï baai. Man yer jök cuk bï nyaŋ wei. Wɔ cï bï jal the first batch, wan yï ca Gai. Jɔku wɔ la cil. Thukul de Kɔŋɔr ɣɔn, ku muwazafin tɔ̈ Kɔŋɔr ɣɔn, jɔku luath roor bɛ̈n, jal ayɔɔda roor. Jɔku bɛ̈n, kɔc aa rëër Payɔm. Payɔm, ayen nyic thïn, aluel an dababa kar cïïric. Riäi cuk ca dhuk. Aluel an dababa pɛɛi diäk kënë, ë kar cïïric. Na lak thïn kanal, ayen jabï lɔ wɛ̈ɛ̈ric, thaa 12. Ku rɔt cï jany. Jɔku tiit Payɔm, na ɣɔn, go thaa 12 loku. Loku jɔlu, jɔ kan cath, ya wɔ wa luɔŋ. Kɔc adhiɔ̈k ke tɛ̈n, adhiɔ̈k ke jam, tactic den ye bɛ looi. Të tök luel acäi. Aturuk acï yom akär wël. Turuk acï yom akär wël. Cuk miööt ke dït piny. Kɛr kɔc nɔn. Kɛr röör ë nɔn yic. Ma kɔc akut bï lɔ kuɔny, bï kɔc la yith bei can, bï kɔc la tem lɔŋ tï. Cu miööt ke muk miɔɔr, ye jäl guɔ pɔ̈l. Deny roor ku ka cär kënë wei. Jäl luɛk anɔŋ mujrimin thii ke cï röt looi tɛ̈ɛ̈n, ake luel ke cie wëu pɛ̈i yek but looi ke. Ala lɔ kuany ajɔp ke cï luc wek ku miööt cï kɛ̈r wei kɔc cin ayek lɔ jɔɔr. Jɔɔr kɔc yek. Ku thëm ku kërin. Yen kënë abuk ku luet ku ke cïn tuk. Makarwin. Makarwin. Goku döŋ bɛ̈th wɔ dhorou, wɔ kääc. A ŋö luel abɔŋ looi ŋa? Kɔc ye cï puɔk kɔc cin ku piny abï run. Goku luel udï ku kɔc. Na lok ku luel ku. Ya ka ya rɛ̈ɛ̈r. Pa miɛt wecin. A wën wɔ cak jam loudly. Jɔku luel ya jama cït këda, cït këda, jal cal. Kënë kar ke dhup ayɔm. Kënë kar ke la dhuk. Jɔl kɔn cï jäl bɛ̈n, jɔku la wɛ̈r, wɔ cï jäl bï rut tɛm. Jɔku jäl ke yɔɔt aroor kënë, kɔc yɔɔt aroor kan. Na jɔku bɛ̈n të cɔl Panyaŋ. Jɔku nyuc Panyaŋ. Nyarweŋ nɔm. Nyarweŋ nɔm. Jɔku rëër Panyaŋ. Ke jɔ wɔ lɔ̈ŋ kɔc athät, kɔc alui. Ke tiŋ ë col bï wei. Tiŋ dïtden. Tiŋ dïtden. Col ë jäl lɔ thɛɛr, cath ke mïth. Ku tiŋ Mabil Deŋ Thɔn, Nyawaŋ, cath ke wɔ. Ke ca gäi bɔ̈ ku cɔl wɔ ku lueel wɛ̈ɛ̈rkë, kuɛny kɔc, kuɛny kɔc yen kɔn cï rɔt jäl group, raan thiin ëbɛ̈n, ë group, group, group koor. Jɔl wɔ kuɛny ke kɔc, kuɛny ke kɔc. Na le kɔc kuɛny awek kɔɔr ca gäi ke, ke bɔ̈ ku lueel adiäär kuc, abäk be wek kaken tiɛɛk, wën bäk ke jɔɔr. Tum lueel aye diäär ŋö la diëër, okay, bï la thɔɔr kalam parak. Puɔ̈u dak, lueel ca gäi bɛ̈ɛ̈i ke thööt. Go ayuel buk lueel kën col gäi, lueel ayï. Ayuel buk lueel kɔc? Lueel aka thiëi. Acïl tuk lil man, aka jam lek kur dhɛn. Akuc objectives kuɔn ke. Ë kam yɔ̈ɔ̈r roor, jɔ lueel wɔ musakafin. Wɔ gam käŋ jɔɔr. Go wur jäl akur jɔk mɛr ke kɔ̈th jɔl ke supported. Jɔk luny dhöl. Jɔk bɛ̈n luel ku tɛ̈k ke wɔ käŋ. Tum wɛ̈t kɔŋ rɔt bɛ̈n. Yöŋ yen tiŋda looi cï kë cï nyin ŋɔ̈ŋ. Wɔ tɔ̈. Bïku ni ke bïku jɔl ke tiŋden ke mïth ke pɛc. Na yuk wɛ̈t Nyarweŋ la bɛ̈n, yöŋ yen tiŋda looi cï kë cï nyin ŋɔ̈ŋ. Go luel kar ca gäi. Ë jal jɔk luel na yup raan tök. Na yup raan tök, Yo ro ra gala kur dhɛn abac bï ke bï ya muɔi dhiën nïm. Jɔk luel ka cï rɔt looi. Ke jal bï ya cɛnda. It was very hard. Yen ke thaun cïn ni Nyagata very active. Amem Nhialic ë great. Wɔ cï bï cath. Aɣet ku wun adet. Wɔ du naŋ ade gor go dur wɔ duɔr kɔɔr cök. Go wɔ ba jɔ̈ɔ̈ny. Na ber ku jäl, jɔl buk thiac jak, ke luɛk nɔŋ helicopter bɔ̈. Helicopter bɔ̈, ande muwazafin ka bï ke kuany. Bï ke jɔr. Bï ke jɔr helicopter, ka ke dït jäl. Bilpam ë jäl thiɔ̈k, yen ë jäl cal nin kɔc dhil, ku jɔ kɔc la Bilpam. Jɔl lok cïl Bilpam, ŋadë thiac jak wëya. Ke helicopter liu, ya lueth. Goku jäl wën dupa dɛ bɔ̈. Jiëlku, ku lok gäi tut aŋadë moc yic wacök. Mɛɛc. Lok thiac jak moc yic. Thiac jak moc yic. Maria Nuɔɔr ë cï döŋ, ë bɔ̈ Malakal. Kënë raan cɔl Agany Wɛk. Alueel ka muhandisin, alueel ke tiit ke tiɛɛr, acuk bï nyaŋ piny. Abï kar ka wɔ bï la dëër, wɔ bï la tɔ̈ ka tiit. Bï nyaŋ wei. Abï kar bï wɔ jäl adëër, lok lɔ Bilpam. Lok jäl man wɔ yök Karbino Bilpam. Ajɔku la cil ke nyic Makir Thiɔ̈ŋ Malakal. Makir ë tɔ̈ itiar cï ke Malakal. Ke nyic Makir. Kën nyuɔn, jɔ guɔ bɛ̈n. Ya yuɔl ë kuɔ. Ca bɛ̈n. Jɔ jam, bai wen mare të but dɔm man thiɔ̈k. Jɔ luel bai ke mut fa. Min pa. Ku bɛ̈n ku jɔ raan jɔ yɔt thïn. Aŋu jɔ luel ke cɔl mim dɛl. Mim dɛl. Dababa, mim dɛl, dababa, di. Ë cɔl mim dɛl. Karbino ke. Moyen dababa. Na wël ke cɔl mim pa, tiɛɛr taira. Ë cɔl mim pa. Okay. Na nɛn kë cï gɔ̈ɔ̈r ke ye wël le ye raan moc ye wël rɔt le jɔ raan rɔt yuic. Pan bu bɛ̈i bei nin ke man, cï rac ba bɛ̈n, lakin ë cuk bɛ̈i bei thiɔ̈k. Jɔku dɔl lol ku ke dik. Jɔku luny dhöl, roŋ piath ke ye thiëc. An ke tääu an ë bɛ̈ny group. Wën a wël an lir nyɔk ke arande. Karbino. Karbino kuany. Kuany. Na jɔl bɛ̈n ka liɛl abɛ̈n. Nyin thar Malual ë jör martaba ku thirir, ajak ke kur ɣöcic. Luel akuany ke wɔ kɔc. Wɔ rɔt bï kɔc kuany, aliɛɛr, kɔc cath pɛɛi, ka dak, ka ke kuany. Pancol kuany kɔc guɔl, ka kuany, ka ke kuany. Ka bï le jɔt thirir, ka ke kuany. Bɛn cït bɛ ku thiath pɛɛi cï ku tääc akor cök. Go gal aguɛɛr nɔŋ yï Makër Thiɔ̈ŋ kënë Col. Col Gäi. Col Gäi. Ku Jɔn Mal awän, jïn ɔ maar wën Jɔn Mayïk. Go ka cɔl abar. Ayɔ Pancol guɔ lueel. Kë ya liɛl lɛ̈k yï lut guɔ lueel ɛn cï rac. Guɔ yɔ Pancol. Rok ke ca lɛ̈k wään lueel cɔl ca lɛ̈k rok wään rok acï kɔn riɛr nɔm. Duko gɔl ya. Ŋu dun du kuany, du kuany ku laar kek de kɛp ke de lɛl de tɛɛr riit. Gak la juc këna. Ca liɛr ca la guɛl Pancol looi ku kuc. Guɔ la bɛ̈n. Lanu diɛɛr in la bï. Kɔc ke dhïc, kɔc ke dhïc fasila, kɔc ke dhïc laar ke. Alek yor ke na gen ke ni ma ci ke bï laar ë taŋ. A gen, a ka ke lek bɛ̈i nyin thar Malual. A ja bï lɔ lek. So wɔ cï ja bï la rëër ë taŋ. Man tɔ̈ wɔ ë taŋ. Wɔ cï bï la kuany wɔ thiëër, ke wɔ ye translation looi, wɔ ye kɔc waar thok. Na nɛŋ team de UN cï bɛ̈n, wɔ ye kɔc waar thok. Jɔl wek raan nɔŋ Lëŋëlëndhen dɛ, wala raan nɔŋ thoŋden dɛ. Ku guë raan na buk piŋ ke mac. Ai, wɔ ka ye ke thiëc. Nɔŋ lueth cï ke juëër wɔ buk ke ya juëër thaban. Oh, wek cï ke oriented. Ba wek oriented. Ku jɔl ke ya juëër. So na lë cï bɛ̈n ku nɛŋ team bɔ̈ wɔ ka bɛ̈n, wɔ ka translate. So yen ye të gɔl kɔn yen na tom yï tïŋ jam ka waja ke ye thok. Nyiec, cï lueel aye wek kɔc tök kä. So wɔ kɔc waar thok. Na lë wɔ ye yen acar abir. Nɛŋ en team dɛn cï bɛ̈n, wën cï gäk rac. Aman wɔ cï bï jak, wɔ cï bï a bäny. Alë wɔ të, col yen acar adek, ku yen acar adek, ku ɛn wën acar adek. Ɛn ku col ku Makër. Ku wɔ tɔ̈ wɔ, man wɔ cïn dhurup wan ke taŋ. Akëli wɔ. Yuk kur nim cɔu ke tɔ̈. Baden wɔ jäl ɛn la mɛi. Nɔŋ bïth ke bɛ̈r facility. Ala mɛi, wɛ̈t ka ja yɔ̈k aduɔ̈k lɔ. Ku ba jal, ala wɔ. Ka guɔ lueel dhöl man jal a training jɔl. Ali wɔ tɔ̈ ë taŋ wɔ masajidin. Wɔ masajidin. Na ɣɔn wɔ jɔl cɔɔl jɔl lɔ dabunga ka jɔl ɣɔn cïn jal bɛ̈n acï thaar thiɔ̈k. Nɔŋ kɔc röt bï ya kual thaban. Ke la dhuk Bor kɔ̈k ka bï ɣet kɔ̈k ka nɔ̈th lei. So wɔ ye yɔ̈k ajany kɔc. So wɔ ye rally cɔl thiëëk buk kɔc yɔ̈k wɔ duɔ̈k röt. So can an pɛi ke de man ë taŋ before ben wël a training. Wɔ lɔ pɛi dhïc. Ka ler wɔ, ku wɔ tul pɛi diäk. Wɔ bɔ̈ pɛi diäk. Wɔ bɔ̈ pɛi diäk. So wɔ cïn an 2 months. Wɔ nɔŋ kɔc cï cieŋ, nɔŋ kɔc yök wɔ ke cï cieŋ. Jɔl lɔk kën wɔ, na pɛi dhïc ke jɔl kɔc lɔ medan. Jɔl kɔc bï luny dhöl, jɔl kɔc lɔ medan. Man yï wɔ lɔ medan cï. Wɔ cï jɔl lɔ medan cï. Na yul ɛn cï nyuc wën kɔc istihbarat. Okay. Man wɔk ya, wɛ̈t security wäär yek piŋ rin kedhia, ke wɔk ë tɔ̈ tök. Wek ë officers, wek ë tɔ̈ tök. Wek ë personnel. Na ca lɔ security yïn cï lɔ cuɔr piny. Yïn ye bï looi ca wec, yïn cie. Yïn cie yen ane aya. Jɔ bï lɔ kedit. Jɔ bï lɔ kedit. So wɔ cï bï luny dhöl, wɔ cï bï lɔ. Man batch 3 intelligence ɣɔn. Bɛ̈n. Batch 3 bɛ̈n. Na kɔc juëc yïn muk ka min, kɔc juëc ake kɔc kuɔ. Wɔ cï bï lɔ. Ke cï bï lɔ kɔrsi. Wɔ lɔ pɛi dhoŋuan. Na ye pɛi tök wɔ bɔ̈ for general. Within Ethiopia? Ethiopia, looi ku Addis Ababa. 3 months. Ke looi ku jɔku lɔ dhuk. Ku bɛ̈n ku jɔl wɔ tee, man ɛn cï bï tee. Nan le wɔ dhuk, looi graduation. Ɛn cï bï tɛ̈ Bilpam, General Headquarter. Headquarters. Man ɛn ë bɔ̈ cïth. Man the whole of 95 luɔi General Headquarter. 85. Ŋadë 85, 85. 85 luɔi, 85 luɔi General Headquarter. Within the Rasa Bany wala? Rasa dït Bilpam General Headquarter ke dït cï juiir. Cïn thɔn duɔl dït looi, ku ŋa ku nɔŋ forces around. Wën ke tɔ̈ maktam bɛ̈ny thïn taban. Ë bɛ̈n, dhuk, bɛ̈n, ë lui, bï lui tɛ̈n ku dhuk. So ɛn cï bï jäl tɔ̈ Bilpam General Headquarter for the whole of 85. Na ye 86 ke wɔ lɔ kedit. For officers. Wɔ kërë officers. Na le wɔ kamakun fi kedit, kan lui bunga, kan instructor, ɛn ë talim ji. Ɛn ë raan security, kan ë talim ji. In Bonga? In Bonga, in tɔ̈ Bonga. Ben, na ye Na ye 87, ke wɔ dhuk ke deet. Cil 4. Ku jɔl wɔ thin out. Amaliyat ke bï Bor. Wën yï Bɛ̈ny Kiir. Bɛ̈ny Kiir, ku yen bɛ̈ny ya ë tɔ̈ ë tik en wɔ kën yï ŋa, jɔ kɔc bɛ̈n amaliyat ke bï Bor. Aman wɔ bï ke wɔ guɔ̈t de reinforcement, commando. Bï kuɛn wɔ piny Pacala, ku tɛ̈ wɔ riɛth thii, ku buku, yï Mayuɛ̈u ka yök ke thaar. Na buku loku deployment, ka rɛp lo insihab ana kɔ̈u. Man wɔ, we did not fought, wɔ commando. Ku wala cï wulë, ke baai dɔm, man we participated only in ŋadï, taftish, taftish. Baai, jɔku ya sharak, taftish. Ku jɔ wɔ yɔ̈ɔ̈k, the fresh force is to move. Ye pɛɛi de 87 ke dɔm. Pɛɛi 3. Okay. Pɛɛi 3. Aluela, yala move, wɔ jɛ bï ja jal. Buku ti cɔl Many Bolol, ku wɔ ka jɔl mantika, the one, the yï Gumruk, around Gumruk, gɔl lɛ, commando ke jɔl cath thïn. Jɔl cath thïn. Ka Jiɛny ɣɔn cï lɔn, cï tek cï kar nɔ, Jiɛny Araba. Jiɛny Araba ke kar, militia rɔt bï kur bɛ̈n, de nyi jɛ bɛ lɔ wul thar. Okay. Ku kat kën Ismail, dhuli Kuaŋwule. Ka ke cop cök, ka ke cie yï Pitialo, yï ŋadï, yï Jur Kuc, yï ŋa, ake tuɔɔc ye cök. Ai, ake tuɔɔc ye cök. Ë tuŋë, lɔ li Kuaŋwule. Ku tuɔɔc wɔ ke tuŋ cï lɔ ŋadï cök. Jɔku lɔ man area cu jäl bï la clear, militia jɔ la ya salam. Të cɔl Othila. Ka cïn bï jäl abɛ̈n ke gɛm dhaŋ. Ke ku wɔ cï campaign looi, ku wɔ cï jam wën ë bäny, ku wɔ jam wën ë kɔc. Ku jɔl ke, go jäl bɛ̈n jɔl a salam kɔn jäl apiɔ̈c Dimoka. Acu jäl bɛ a kuɔr nhial ku yuk dhöl bï riɛth. Jɔl la rin ŋa Dimo len. Ŋa len Dimo liu. Wɔ ka liep dhil lɔn jɔl a dhil bï Bor bï jäl tek. Kana riɛth ma ŋök cï bɛ̈n ke cïr ke dɔm ke pï Bor tɛ̈n. Aiwa, yen ka. Yen ka. Man ɛn cï bï tek, I was the first to come by të ja ŋadï wɛ̈r manydït. Bɛ ku miɛt tankari. Ku dhuɔ̈k ke kɔc riɔ̈c ya luel tɛ̈de manyan, të cïn manyan. Bɛ ku gäm tankari ku la dhuk, ke guɔ̈t atɔ̈ të cɔl Laŋgo. Na ɣɔn wɔ jɔl bï jäl, ɣɔn kööldä jɔ kueet ë Many Deŋ, ku jäl adhuk, ku jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku luel a move, luɔi ke cäär, cäär, ku jäl bï rɔ cär ye bɛ̈ɛ̈r jäl teek, acu bï bɛ̈ɛ̈i buk bï yök Tiŋli. Tiŋli acie wɔ cär total bï yök, cär jäl dhuk bï, cär jäl dhuk lɔ, ŋadï, Kemetɔŋ, jäl alɔ. Now, anɔŋ të thiin bïn kɔc kony akököl tɛ̈n, ë të në wɔ jɔl adhuk tɛ̈n ya. Tɔ̈ duɔ̈n rɔt ke wën gen Athärkuei. Na raan ë naŋ knowledge of that. Cïmën ade unit ë geu ku jɔl a man tɔ̈ yïn thïn. We tɔ̈ roor ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, na ɣɔn ke bɛ̈ny lɔ bï bɛ̈n, cï bɛ̈ny we bï yök ke we tɔ̈ tɛ̈n abï la yap. Ku le lai bɛ̈ɛ̈i tënɔŋ week. Is that true? Ye ka, kalas jït raan de rɔt, alɔ we cï mam, okay, Amaliada tɛ̈n cï lo wɔ cï kan diu roor. Ke bɛ̈n ku yïn wɔ equipments, ke cäär, ku bï map. Bɛ̈ny, bï ku thieth piny. Ku lui lecture tënɔŋ wɔɔk, wɔ tɔ̈ cuɛi cök të cɔl Many Bolol. Ku jɔ lueel map, map 1952, an yen Mangala yen province, e cär ye tëëk en. Jɔ lueel cär, ba kuany ye dhil yɔɔr. Alueel na yɔ̈k ke cï wɛ̈ɛ̈r aa riɔ̈ɔ̈k, ke wɔ nɔŋ mission dɛn loi ku ye, ka cie dhururi bï ŋadï ke nakä, yak la yuil ku lak dhuëëc, lak dhuëëc thïn. Jɔ lecture, ŋö cɔl apan col bar. Ë bɛ̈ny kën. Ai, lueel ŋö? Cï Deŋ riäk, ku ba dhil kɛp apiɛth. An ke dhap in istikhbarat. Ŋö? Wɔ ja lom. Man yen lecture, ë bï rɔt thuɔɔr ke jam, ya cär lɔn ɣok kënë, go biöl yic lë. Cï kɔr ku dhuɔ̈n nɔm ŋadï. Jɔ lecture, jɔ lecture. Jɔ la wën ë cuɔ map, wɔ map lom. Ku jɔ lueel riänduɔ̈n ë tanker ke ca bɛ̈ɛ̈i pïu. Yen ke mɔ̈ɔ̈rduɔ̈n, yen ke wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n. Ajɔ jam ku lueel ke cï raan jak, cï raan jak muwatin. Ila muwatin cï we jɔl, cï wek aggress. Ë Garaŋ kën. Ku na jɔ raan muwatin, ku wa cï naŋ jam. Cïn kër muwatin jak. Jɔl geu, jɔl jam, jɔl jam, jam, jɔl jam kënë geu. Ku jɔl käŋ, jɔl ku luny dhöl ë mission, jɔl ku cäär ya lo wuya. Man cï wɔ thök mission dɛn. Naŋ ma yï tɔŋ cï yen wek man ka yak geth ŋö? De geth nɔm ŋadï. Nɔŋ geth thok we? Ge wat wan geth. Okay. Geth ŋadï kë nyiɛc go clearance. Okay. Ai, cïn ke cï clearance bï nyaai. The goodness of it. Jɔl wïïrku, Laŋgök, ke yök wɔ kääckë. Jɔ lueel, wël bäk intercepted Juba or Malakal, wël bäk mɔk ayeŋ ku tïr alë bï weŋ adï piny. Alë bï we moc. So acï lueel, ku lueel, yak very careful, jɔl wël yen Sam. Le Sam bɛ̈i. Jɔl wël yen mutfa de Mimpa, jɔl abɛ̈i. Ku jɔl lueel kë ba looi, cäär, man jɔl wei yɛɛc. Yen kënë kan ke reconnaissance aa looi ba ŋic, ku jɔl ke be lony dhöl. So wei naŋ yom yen reconnaissance yen cäär kuac ye buk ŋic nɔn areas ke. So we jɔl man, gum rok a jɔl ke nɔ. Jɔl ke we jɔl we Laŋgök de. We, oh, ga Laŋgök, okay. Laŋgök yen ka ye cäär bet be thïn. Okay. Ke jɔl dhul le lɔŋ. We jɔl cï Thiŋli. We jɔl cï Thiŋli. Na jɔl ku cäär looi, ke wɔ jɔl guɔ reconnaissance jɔku lony, jɔ cath. Na ɣɔn le dhuk, ke wɔ jɔl bɛ̈n ku lony ku dhöl. Kë piɛth ë liëëi ke rɔt jɔt ë cär thɛɛr yic. Ku awäär. Ë liëëi. Awäär ë tɔ̈ agör nɔm. Jɔl a të ayï ka war thiin thiin të bï koor cï rɔt jɔt. So yu, akɔc aye jäl waar, aye nyaai, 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 nyaai. Na jɔl lɔ ku nyuucku, nɔŋ të nɔŋ thou këde, ke miir bɔ̈ go miir nɔ̈. Anɔŋ miir, ku pïu athök këde. Ë tanker. Ŋadï lɔ Mamuria. Tanker. Cï lɔ Mamuria ke raan cɔl Mayuni Jiec. Pïu cï ke yen kɔc ë dhäm thiin. Töm rem yɔɔr miir. Wɔ jam wärke duɔ̈k miir duɔ̈k. Duɔ̈k cuɛt. Duɔ̈k miir cuɛt kɔ agut bï tanker bɛ̈n, luɛk bɛ̈n ala tharo. Ku pïu diäŋkë, ku yör miir. Cuɛr miir. Cï riai bɔ̈. Go gɔc thɔ. Cï riai bɔ̈. Riai ë lɔ ku yöör deŋ cï tuɛny yen ke niɔp cök ke tanker. Ke cï pïu la gem oboth ku ye bï ke deŋ tuɛny go kɔc cɔt lɔ ke. Mac lɔ bɛ̈n raan cuɛny akuc. Ke luɔk ke bɛ̈ɛ̈r, töŋ bɛ̈n lë ku yen ka jiɛny. Na wun wek ku geeth, ku lok ku tiek ku ŋadï wula, aŋol ke dït la ku le cuar tök. Rem bï nyɔu bï lɔ rop rop nɔŋ kɔ̈k ke jɔ thok nɔŋ mau gïn ke dhaŋ. Ë la nɔŋ kënë, na le ka cuk mac rɔp, rɔp, ku deu, ë yok ya dit. So wek cï të, ku ë three tɔ̈ wala? Ë katiba de, ka de task force de gën athör kuc de. Ke cu jal bï looi, cu bï lueel tɛ̈k ke mac yic dhuk lɔŋ tï. Ku jäl cu miöt, cuk jäl lieu ëlë. Jäl mac lɔ ke yiöŋ, ku jäl cueŋ ka cïn jäl katiba bɛ̈n bï kɔn cï nyɔu abï taar bï wec bï tuɔi oral. Der ke bï Bor lek yen akeny marar. Abï lɔ yia. Ë nyɔu tök kënë aye ŋic. Piɔ̈u jäl bï bɛ̈n the next day. Ajäl bɛ̈n ɣɔn kɔ̈u. Jɔ kɔc dek. Na beru yiënku, ke pïu be lɔ ku tanker be la kuɔi kë cï la yiënde, tanker akën bɛ̈n. Wok ba naŋ 2 days. Na wiyuku ke network arac. Na wiyuku ke network arac. Go rɛ̈ bï ya ŋadï le yök. Cɔl Maŋök. Na yuku Kuɔl ke cï lɔ, yuku bï Bor ke cï lɔ. Yuth. Go ya Maŋök lɔ wɔ yök, go yuɔ̈p bɛ̈ny. Na yul ke cäm la cel, arabiya, ë oral. Gamɛ, bï ku ya nɛ̈u piny ala tum jiɛi, yeŋ na yeŋ ja hewa, pïu abɛ̈n, pïu abɛ̈n, pïu abɛ̈n. Kënë rɔt moc ë kuth dhoŋ. Ai bɛ̈n riasa jɔl ke bï wɔ nɔ̈, ë wɔ nɔŋ mushkila, ke laar ke ɛn cath wɔ shurta ku dam ke. Na bɔ̈ rianë, tom athuak, tom raan cï gur wën. Yöŋö? Yöŋ en arabiya ke bɛ̈i. Ku cï pïu bï? Cï pïu bï, riɛm. Lanu lɛ̈k gak tɛ̈n awɔc piɛth lac. Ye riɛm la, tiɛŋ thok lok wakum. Ku luɛl looi ŋö ke, go wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku luɛl na wä rap piny, na wä rap piny. Ku jäl yïn paan col riäi. Tik yïn bï tuɔl en ë cɛi keer. La bï pïu. Wɔ yɔt oral yic. Dal bɛ̈n na kɛn yök cär total. Aru kuany, kuany. Na tuɔl cï ke yɔ̈k dɔŋ ke cï riääk. Ai. Go luɛl lɔ Kolnyaŋ, dɔŋ ke cï riääk. Ya bɛ̈i Marɛŋ ke yök cï Larab. Dhoŋ Larab kur bï reinforcement gam bï Bor go thɔ̈r ke kɔc. O tɔŋ Marɛŋ. Marɛŋ. 87. Yan yɔ̈k ŋadï ke cï dhoŋ. Cï dhoŋ thok. Wɔ jɔl pïu bï yök të cɔl ŋadï. Wɔ jɔl pïu bï yök të cɔl Kapat. Jɔl jɛ jɔ yɔt piny aka jɛ yal aka, jɔl kɔc guɔ yun nïm, jɔl kɔc guɔ yun nïm. Ëmɛn në bɛ̈n aya ɛn cï nɔm määr tök. Piny Mayɔm, Kuɔl Manyaŋ ë lɔ ku lööm oral. Man Kɔriɔm man. Juiir. Päräc loi athïn. Ku tɛ̈ɛ̈u ta yen thïn, ë jäl ayuɔ̈u ë bɛ̈ny. Ku tɛ̈ɛ̈u barmil ke pïu, kɛn ke ram nïïm. Ku lui fasila aragu kënë Deŋ Aguaŋ. Ku Biöör Yuaŋ. Na ye bï kuɛn bɛ̈n bɛ̈n ɛn cath Nur Adɛ̈u. Tom ka ŋen ke bɛ̈n bɛ̈n ku akuɔi ke. Go tom rot tiam ë tim kɔ̈th. Athiaan cɔl ke adu. Raan cie rɔŋ na raan bɛ̈n thïn. Tom a raan kɛc kë tuɔm. Ŋin kën RPG. La. Lɔ cari. Amoc wei. Moc wa. Jal nu bɛ̈n SPLA wei, SPLA wei, SPLA wei. Jal farma la dɔm ku raan lɔ rɛp wei le. A jal a yar piny. Ke Deŋ Aguaŋ jal guɔ bɛ̈n. Aŋa de tök jas. Biöör Yuaŋ. Jɔl ke nïm thany. Jɔk lueel, Pancol we cuk duɔ̈n nɔ. We cuk duɔ̈n nɔ. Wa kuc riɛn de tɔ̈ ke na lueel ca tum ya roor tɛn. Yïn naŋ riɛth acu nyic. Wa lɔ ke riɛn bɔ̈ bï Bor, ku jɔl yɛn a. Go jal lueel yɛn ɛn kɔc kerou cɔk bɔ̈ nhial. Bï a la nyuɔ̈th piny. Bï a jal nyuɔ̈th cɛn ciɛth go ku ciɛth. Lɔ, na bɛ cin piɔ̈u, cin piɔ̈u, cin piɔ̈u, cin piɔ̈u, ba ke jal bï yo. Ka päk, jal jiëc ayɔɔt piny. Jɔl ke bɛ̈n, jɔl ke dek, jɔl piɔ̈u, jïr ke thaa lööm ku wɛl ke ke nïïm. Jɔl raan jɔ, ala ke tɛɛc. Jal ke jɔt duɔ̈k ke nhial, tääu ke riɛc, ala baidït. Ŋadɛ ca la yɔ̈ɔ̈k, Ca kuɔl la yɔ̈ɔ̈k man. Kuɔl ca yɔ̈ɔ̈k. Ca yɔ̈ɔ̈k la gɛm ke jɔc. Riŋ wa, ë ku miɔc pïu, lueel yen ke miɔɔr. La lëu miɔɔr bɛ̈i, wɔ lɔ tɛm ke rou cuar ke nhial. Bɛ̈ny tï, ë Biöör Ajäŋ ë cï haragu. Kën riɛi. Bɛ̈n kën pïu, ë kɔc deer pïu, ë tï. Ë kɔc adek, ku ke bɛ̈n kën ruth, ku ŋa, ke gɛ̈k ka cam. Ku jäl ala bɛ̈n kën yïn oda. Ku lueel duber tï ke tï. Masajidin a jäl ala dhil bï Bor, ku ka la, ala yal. Jäl bɛ bɛ̈n ɛn cït, bɛ̈n cït. Aramɔ ke cït, kënë nɔm yït ja geer la dhuk. Ja kënë lɔ ke miaac pïu, ku cï dhuk, luɛl bɔ̈ ke ber bɛ̈n. Ja lɔ ba kɔc bï yök të cɔl laŋ go kɔc diäk, kuɔt ke yiic, ku miaac ke pïu, ku miaac ke cän. Ja la dhuk maaskari. Na jɔl thok ke ya, jal a laar bï Bor kɛn, jɔl pïu diëër de taŋ kɛn, jɔl bɛ̈ny la yök. Diktor. Diktor bɛ̈n ë jul ë cï moc. Të cï tau rɔl ka la cök tënën lë. Tuɔm bɛ̈n ɛn cïth taŋkɛr. Ala yen naŋ sura den tɔ internet të cï alɔ cï la yap. Go yök, go yök. Ke yök ka bɛ̈ny. Rian kɔ̈k ke commando ke cï bɛ̈n. Go lo cak dhap ben tɔ thïn cak bɔ̈. La ku ciëth, ma sura nɔŋ këden yen ni jal ku tɛ̈u thok. Jal bɛ̈n cï, yïn kɔɔr bɛ̈ny, yïn kɔɔr bɛ̈ny, Biöör Ajäŋ, jal bɛ̈n ɛn cïth. Ku dɛny cök piny, bɛ̈ny ɛn cï bɛ̈n. Jɔl amɔ̈ɔ̈th, jɔl amɔ̈ɔ̈th. Jɔl lueel tɔ Thɔn Makem, wala Thɔn Makem atɔ. Ë ŋa ke cɔl? Ë geu. Ë geu ke cɔl, ë? Ë geu ë cɔl Thɔn Makem. Thɔn Makem, wala Thɔn Makem atɔ. Go thil luɔi ke wa de, wala lueel wa piɛth. Lakin wa cï diëk. Kënë juëc nyɔk wɔ, cï pï war jal. Ca nyic. Go ja yɔ̈ɔ̈k lueel, okay, këdiɛ lɛ̈k ke riɛndun bï dac thiaŋ, wɔ bï cath wɔ yɛn lɔ. Antum lɛ̈k ŋic la cök nyuɔ̈th ke dak ënë ke kuɔi. Yen kën a jɔl de tit ake ŋadï cï thiäŋ, go lueel yɔ̈k Pancol leny ba dee. Kuɔl Manyaŋ ba yöök tï kën col gäi räm ke laŋ gök, de ke maskari, de ru tek lɛi. Ŋadɛ ke lɔ thiäŋ kueer ma jal gääu. Ɣɔn an jɔl a jɔr. Jɔl bɛ̈n piny bɔ̈ run kë cï thaa 4. Jal ɛn maskar la yök. Jal lɔ ku laar ku ya tac akɔɔr la ke goor run. Rem aru cuet de, Lan. Cuet de, lan bï diktor jɔt. Ku ka jur ajuëc thïn, tuŋ cï looi ke koth ke kaŋ. Na ye bɔ̈ piny ka rut, duel nɔŋ paret. Yen ke yɔ̈ɔ̈k ke wei. Yen dun dï nɔŋ moral. Go ke luel ka juɛl ku wara. Ya luel ka ke duro moy. Ake juɛl ku. Ake juɛl ku. Ka ke jɔkɔt. Ake juɛl ku wara ke jɔl dɔm. Amane cï wɔ kuɔny lai, lai jal bï cuer. Ku jɔ wɔ yɔ̈ɔ̈k wek ke duɔk bï la tueŋ. Jɔ lueel kar ke dhël ë tiŋ le nɔŋ cär total tɔ̈ ënë. Kar ke kɔ̈u. Alueel ku duɔk moc kɔ̈u. Ku we piŋ ke jemeza, we lui ke macakel. Na yak yap we yap aköl. Duɔk, na yɔk kɔ̈u duɔk ber moc. Ca cɔl ke jiëc. Jɔ bɛ̈n jɔ par a looi, jɔ par ë looi, jɔ par ë looi. Na ɣɔn ke cï thaa 1. Jɔ riɛth ke map. Map bënë. Adhiac ke muk? Amɔ, amɔ. Cï bɛ̈n ku be liu. Bɛ̈n ku cɔl Pancol, ke ɣɔn ku cɔl Acal kën Salva. Jɔ bɛ̈n ku jɔ liu, jɔ liu, jɔ wɔ yök congratulation. Jɔ lueel cï bɛ̈ny Salva lueel cä rɛ̈c cït ke ŋɔl, go lueel ke ŋɔl ya mɛ̈p yen, päl, päl. Ke ŋɔl ya mɛ̈p yen. Ë jäl bï thök ya. A jäl bï nin kën Salva ke jäl thök. Ku jɔ Kuɔl Manyaŋ jɔ dhuk kën col, lek jäl, lek puɔ̈u, lek röt jɔt kën Salva jɔk la dhuk ciɛɛn. Lac kek awɔ bï kony. Ku jɔl ë jäl guɔ dhiaŋ. Wɔ cï bï ciɛ̈n mec ke la ku jɔl Deŋ guɔ tuɛny. Na jɔl force bɛ̈n, ke force dɛn ne, a jäl lueel ke force commando. Ke gɛm order. Ca ke bä lak cuɛi ker. Ca ke gɛm reinforcement aduɔ̈ɔ̈r ajɔt Juba. Ke wɔ jäl bɛ̈n wɔ kat buk cuɛi ker. Go lueel la ka nyin. Ënë aca rɔt lim ke cï jɔl rɔt kɔn. Alë aca rɔt lim la thɛɛr. La thɛɛr. Ë Paradem. Okay, Paradem. Ë Paradem. Yen kan jɔl ku bɛ̈n wɔ cït. Wɔ jɔl bï wany ëdï. Cɔk ënë kɔc ënɔŋ rɛɛc kɛn ŋin. Wuɔ̈r kɔn jɔl a ciëën. Aŋa de ya jäl. Okay, 88. Ye 88, ye 90. Aliu, 87. 87, okay. 87. 87 pɛɛi ŋuan, pɛɛi dhetem. Pɛɛi dhetem ke jɔ wɔ la bɛ̈n, ke wɔ ke cï duɔ̈t dot. Jɔk bɛ̈n ku rëërku. Tɔn yen cɔk ke jäl nɔ tɔŋ Malica de. Tɔŋ, tɔŋ Malica. Cuɔl run de ku jɔl ba jɔl lɔ ne. Jɔ, cɔk yic. Cɔk yic de. Ku be bɔ̈ luany run. Aiwa, luany jɔ rɔt lɔ̈k looi ka liu. Na jɔl luny ku dhöl, lu kuany di. Jiëc da la peec. La peec, kɔc la peec ca rec, la peec ku tï ku nany di. Ke wɔ jɔl a bɛ̈n, jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k luel akë wɛ̈r yɔ̈ɔ̈k pan wël, jɔl jal lok pan wël pɛɛi bɛ̈r. Jɔl röl jɔl lok Tumanyaŋ. Ënë ciɛɛric. Ciɛɛric. Taban ba. Yïn jɔ cath geu man wala cï geu döŋ? Geu wël jal döŋ headquarter Boko. Okay. Döŋ Boko. Ku jɔl jal wan guɔ. Jɔku bɛ̈n ku bï tiit ŋadï, Tumanyaŋ. Jiëc bär ku ye deserting. Wɛn we? Wɛn wok. Majority of them, Bor ka yïk, kɔc. Majority a kɔc Juba. Kɔc juëc a kɔc Agoti. Ye ka Zalzal. Cɔl Zalzal. Commando de. Okay, commando. Commando 3. Kan ŋenu. Ku kɔc jäl. Tim kë. Jäl kënë. Jiël. Kɔc aa la cool ambush yic këc. Ku ala bï we cam rap, cïn miɛthde, ku cïn muɔɔthin. Jiëc piɔ̈u par, ye jɔl jäl. Siria de Cobra tɔ̈ kuɔ. Ku Siria de Aquila, jɔl a commando ë Fresh Force. Kuɔ. Döŋ 104, including officers. Including officers. Akɔk Upper Nile. Jɔl tɔ̈ under the whose command now? Jɔ mu raan ë cɔl James Lily. En ka tɔ̈, James Lily ka tɔ̈ kuɔ. James Lily aca piŋ aye commissioner somewhere Mayom en. Na jɔku bɛ̈n ku jɔlku ŋadï, jɔlku caar, go kɔc caar ayuk luku jiëc jäl, ku döŋ kɔc jiëc ke ŋuan, go wɔ yɔ̈ɔ̈k aba läŋ pan wël now. Jɔku Saraya ke yï Cobra nyaŋ piny kën Aquila. Jɔku ya moving. Tulku pan wël. Go bɛ̈n ku luel agär keek. Go mïth Culuk, ku mïth ke ŋɔɔk, ku mïth ke ŋa kɔ̈k ala Nil. Yen ke departure, mïth ke Bor ke, tɛ̈ ke ka Taipei. Ku mïth ke ala Nil yen ke departure, ku ca ke bɔ̈ Baidit, abï bï lɔ, bï yen departure order. So, ku dhabat, cïn dhap bin jäl. Të wɔ ka Taipei, yen cï bï tɛ̈k Aquila. Ɣɔn yen katiba yï Kuɔl. Katiba yï Kuɔl. Bï tɛ̈k Aquila, ku tɔ̈ Makuac. Okay. Jal ba, jal wan ni ya wo, wan Philip Awo, leŋ kur jɔl, ku raan cɔl Par Gai. Raan Bentiu, wa jï jal bï la lok lɔ Aquila. Ku le Aquila move. Lok du Tumanyaŋ. Buku Boko, buku lɔ lok duɔk Tumanyaŋ. Amaliyat ke Farada Muar. We ye tim ënɔ man can ba bɛ̈n Boko tën. We tim pan wël, we tim pan wël ka tɛm. We tɔ̈ pan wël. Boko tɔ̈ agör kɔ̈u bï la. Okay, guɔ lële tɔ̈ ke baŋ. Aliu. Agör kɔ̈u lɔŋ Boko, Boko thɔu. Boko thɔu ma nɔŋ maskar dït ɛn. Okay. Tɔ̈ gem lɔŋ tɛ̈n da. Okay, ca ke cɔl Boko, community Boko tɔ̈ baŋ. Aliu. Boko tï. Nɔŋ Boko thɔu. Yen ke cï jal bï a bɛ̈n da tɛ̈n. Amaliyat ke Farah, ke guɔ bɔ̈ ku tɛk. Ku wala yen order bï a moving kën forces alɔ Eastern Equatoria. Ku jɔl wa yen order bu adu engage, len bɛ̈n. Bu engage, na jɔl bɛ̈n pan wël ka bï jal thɔ̈r, raan wɔ ke cï kandak ke cu looi, cï wɔ ke ca tem kɔ̈u. Abï la lɔŋ tï. Le ciɛɛr lueel. Wɔ nak, bï ke ca, jɔkï thäär ke wɔ, thäär ke wɔ bɛ̈n jɛ meth na ŋë nak wɔ. Wɔ nak Apakër. Acuk taai Apakër, awɔ ru Apakër. Nɛ̈k wɔ Apakër ke dhuk wɛ̈r yɔu. Deny kɔc Jemeza. Bï wɔ yök a move. Bäk Buko, ruku cath. Buk Buko. Ɣɔn miäk ke Jemeza lui thiic. Biök, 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 biök. Go rɔt looi cï kë cï jäl. Dhuk Juba ku le rɔt wël aye ŋic kɔn duɔ̈ɔ̈r lɔ baai ka. Bï la tëëk, ɣɔn jɔl ɣɔn kuany. Na cop ku lok thɛ̈r ke wɔ ke nak wɔ, deny wɔ, jɔl thɔɔr kɔc abï kɔc la dɛny Madiŋ. Ë jäl jäl bɛ̈n Paradem ka. Okay. Jäl bɛ̈n bï jäl Madiŋ. Bɛ̈n ye jiëc Ahmar. Ku cï jäl dhuk, ku jɔl wɔ yɛn order buk bɛ̈n Kolnyaŋ. Na be Kolnyaŋ, ka caar ala cɛl, la dap Panyindu kë jäl bɛ̈n. Acaar ë lueel Pancol Balak Baidit. Ku nɔŋ riɛn ta yïn lɔ, bï miɛth kan piny Kolnyaŋ. Ku lom. Ku lom ɛn, ba luɛth Baidit. Abɔ̈ riɛc ke luel waraga ka caar. Yaar thïn. Alɔ ku yɔ yï Majär Deŋ Kuur, yï Makër Deŋ Mac. Nɔŋ wëlde ke yï ŋa. Wɔ jɔl caal, jɔl jɔ wɔ cɔɔl. Jɔl wɔ yen waraga ke cï bɛ̈n. Waraga ŋa bɛ̈ny. Anɔŋ yuɔɔp kɔɔr bɛ̈ny dupiöc ke thiëër in every zone. Every zone. Man yen mïth lɔk jar ler ke Panyindu wɔ tɔ tip tu Manyaŋ wɔ kin bɛ tuɔl mɛr ma ye lɔk ja jɔr ke wɔ tɔ. Ke wɔ kuc ke loi rɔt baai. Kuc ke loi rɔt baai. Ke bɛ̈i ku yɔc. I remember yuɔɔp an lui wɔk assignment. Dhɛk ke muk yïnɔm. Ŋuan nɔm luel, the following officers, formerly teachers in Old Sudan, are officially released and seconded to the New Sudan Youth Center for upbringing of the children. Yen Doctor John ŋän. John Garang Mabior. Tök. Ee muɔ̈k ke jɔ määr gilo. Muɔ̈k kën a copy diɛ. They are Makër Deŋ Mac. Tara e ber ŋadi looi ke looi bɛ̈ny ke balance. Kɔc ke thiëër fi kul zone luel amith der. E cï Makër Deŋ Mac kuany Kolnyaŋ. Kuany Makër Thiɔŋ Anyidi. E kuɔl luel guɔ Makër Thiɔŋ kuany, e ke ye Makër, Makër cï yen zine ke tɔ̈ ë taŋ. Okay. E kën bɛ yök mïth ke. Okay. Bï ku kuany ɛn Makuac. Aye ɛn cï council. Ke cïn dhil go luel cak lɔ. Aye luel ke dhabit feni. Dhabit ni Sabat. Sabat Ali. Ke ya kɔn du piööc cïn të piööc col ga ye looi ke raan logistic ke tɔ̈ ë taŋ. Ëna kɔn du piööc ke cïn du piööc. Go la cak lɔ. Makuac. E Makuac. E Kuɔl Ayuɛn, Ayuɛn Kuɔt. Kuɔl Abu Salam. Yes. E Baidit. Manya Mala. Majär Deŋ Kuur. E Jale. Sabit William yi maar kën Ajuɔŋ. Kën Ajuɔŋ. Ajaŋ Deŋ Biaar kën Col Biaar Adol, ba, Awulian. Awulian. Maluŋ Manyɔk, Lith. Wëlde ke duk. 10. 10. Ku jɔl wɔ yɛn order, luel we jäl, we la nhial. Na luel we la nhial, kɛn ɛn cɔl. Ku la all the prisoners of war. Yen ke dhabit istikhbarat bï ke kaŋ kuat bï ke lar Bilpam. Yin ɛn special area di. Ku tɛ̈ ku jɔl a bɛr ŋadi yen ic tɛ̈n nɔŋ ŋadi de piu nɔŋ ic tɛ̈n kɛr thiini. Ke dawa dhia. Ku bï wɔ nɔŋ oral kero. Ake bɛ̈i kɔn nhial. Ake bɛ̈i prisoners of war ke tɔ̈ thiin ɛn ke lere kɔn tɔ̈ many de ke bɛ̈n. Ke dɔm tɔŋ. Lat. Jɔk röt jɔr. Ke Ajaŋ Deŋ Biaar, alɔ kën guöc lɔ kën Kuɔl bï Bor yï Sabit William. Ku ye ŋadɛ. Alɔ ti. Wɔ kɔc tɔ̈ ke cï döŋ zone yic. Wɔ ka jap yɔn nhial. Wan yï Makër Deŋ Mac, yï Majär Deŋ Kuur, yï Wëlde ke wɛn. Ku yï Maluŋ Manyɔk yï tɔ̈ ke wɔ tɔ̈ no. Jɔku löny dhöl, buku bï Bor, të ku wɔ cït, buku Panyindu, bɛ ku jar prisoners of war nyaŋ wɛ̈t ke piny, lar ke Bilpam, lar ke Salamu, ku jäl adhuk. An yök Makër cï ŋadi yök, copy de yök, Makër ayɔ itaŋ kënë mïthke. Wa jal luel a copy ca yök, golu ka ca yök. Jal luel a okay, an dhuk ciëën alɔ ŋadi, alɔ Panyindu. Ku wɔ kɔɔr ke Panyindu. Yen ke jɔk röl a jɔr tï. Jɔku lɔ bɛ̈n ëmën, wɔ jɔl lɔ bɛ̈n pɛɛi nïn 21, pɛɛi 6 ke pɛɛi 7. Jɔ wɔ bɛ̈n, Piɛŋ Deŋ jäl bɛ̈n ku jɔl amär jɔl cɔɔl. Ku jɔl lueel akɔ̈k ke yök ke muk program ke we wɛ̈t wäär piɛc bɛ̈n. Raan cɔl Lul Kuɔɔr. Ku ye ŋa yak dam Lul Kuɔɔr? Wäär ma ke jiëc ke cï raan. Go Lul Kuɔɔr tääu ke mudir. Ye ŋa dɛ yak dam? Ë Makir, go Makir tääu ke deputy. Ye ŋa dɛ? Go lueel ke raan cɔl Jɔluk. Jɔluk bɛ̈n ke number 3. Ye ŋa dɛ? Ë Thabit William. Thabit ke tääu. Jɔl kɔc mac, jɔl kɔc mac, jɔl kɔc mac ya. Abuk la bɛ̈n wɔ junior, wɔ cieŋ dubur tök. An cï bï la yiɛ̈n zone 5. An ke inspector of zone 5. Thukul number 9, ku number 10. An ke inspector of zone 5. Thukul kärou ayuk ke muk naŋ headmaster ku headmaster. Ku tɛ̈ɛ̈u yïn ke ni coordinator. Inspector. Kë jäl wɔ bï jäl tëë, yïn ma yɛn ŋɔ̈ɔ̈r la yɛn ë ŋadï ya tër wuɔɔr, wɔ jäl mac ma yɛn yoku kënë le tuɔ̈c. Zone yïn ke tuɔ̈c, ake tuɔ̈c ke diäk. Kë jɔl wɔ mac, jɔku system, jɔku set. Na yul ke Lul Kuɔɔr cɔl. Lul Kuɔɔr cɔl ë lar Nasir ke cï Riɛk bï la tem röt. Bï la rɛc, luel an cï jäl, an cï bï jäl haraka. Go la nɔ. Kënë jɔl luk ya, abï la lɔ. Makir Thiɔ̈ŋ becomes the director now. Of Pinyudu. Of Pinyudu. Na yul ke go guɔ ba cɔl, ler Pagak. Makir. Makir. Ku le Jaŋ Alak, le Bɛ̈i Bunga, kën Majaŋ Nhial. Bɔ̈ Jaŋ ke mudir. Bɔ̈ Majaŋ Nhial ke deputy. Ke deputy. Ku jɔl baai guɔ riääk, goku jäl kar buk Pacala, ya Jaŋ ke mudir. Kar kuɔ bu bɛ̈n Ethiopia, ŋadï Kenya, Jaŋ ke mudir. Makir izin bï la thiëc tï, ku ye jɔny ŋath ke yök wɔ Pacala. Jɔl wɔ bɛ mär ka rɛ̈ɛ̈r ka kuma kën wɔ, na ruth ku leer ka kuma ke wɔ. Rɛ̈ɛ̈r piny, Jaŋ Alak. Man rol da Jaŋ dït arëët wäär, program. Më cɛk dït. Jaŋ Alak më cɛk dït. Ka yïn cɔl professional refugee. Yen kɔn cï kan yɔr raan. Yen refugee. Abï la Liberia. Nyi, ti yen UN duɔn thïn anyi. Ka yïn cɔl professional refugee. Bɛ̈n ka juëc ke yï thukul wäär, yï ŋa, yï ŋa. So yïn ka jɔl a bɛ̈n duɔn ka kuma. Ka kuma jäl da ka. Ye ka kuma mɛn. Because ka kuma naŋ ka piɛth ke kua naŋ ka rɛɛc ke. Lakin yöŋ piɛth, yak tïŋ aca looi. Ba gɔl kar da bɛc, ka kar da Ethiopia. Bɛ̈n wɔ bɛ̈n Pacala, wɔ cï ke lar gol kur. Wɔ ke nɔŋ 12,000 mɛn. Ku kar bï juak, cï wɔ kar, de te rɔ bï juak. Maybe it's something to do with 16,000 or 12,000. And then, de te ca lui remember, lakin, e luel ajat ke mïth lar ke gol kur. Aler wɔ gol kur. Ke ta yïn bï, ku bï rap ɣöl, ku bï biɛn dït tɛ̈u. Ɛn ke muk markaz. Senior classes ake bï bɛ̈i bei ɣɔn. Kë ɣɔn gɔl dhil ë dhïc du nhial. Bï lueel yen ke raan intermediate teacher, ku ke lar markaz. So, an ye masul markaz jiëc, ku markaz minors. Kɔn cïn kënë bï lar dimo. Ye ŋadï cï bï lar ma rɛŋ pï. Ake kuany ke këdiɛn ɣɔn ke ɣɔn jɔt. Ku lueel akama kun. Yen cï bï la jiëc Amar Majak. Jiëc Amar Majak Gɔt. Ye jɔt nɔŋ ɛn tɛ̈n. Na lok röt jɔt ku kɛ̈rku. Acuk wo kuath ë dhurup rac cie buk bɛ̈n, bï cɔk kɔc nɔ̈k, cï cɔl Pacala. Na yul ke cɔl Gambela People's Liberation Front, GLPF. JLF. Ke lui rɔt organize. Bï hujum, ke tɔŋ Anyuak ye piŋ Pacala. Can la yo, kam one of his commanders. Aywa. Ye wën cɔl Ocäŋ. Okay. Akuila, muk ya nyin tök. Can la yo, ke raan moc wek kor kɔ̈k. Kor kɔ̈k. Na jɔl bɛ̈n ke la cɛl. Ɛn ë tiɛŋ cï dhïn ba la thiëc bɛ̈i Pacala. Ba mïth cï bɛ bï neem. Kuan ke tɔ̈ akhar, wan guɔ, kuan ke nɔŋ bɛ̈ŋ. Nɔŋ cï 99 rifle. Tɔ̈ kën dupiöc ke cak tëë, wan jiël wɔ. So ɛn mudajaj, Ɛn wär other groups because ɛn ë jäl ɛn ë bet kain markaz. Ke an tom la puɔ̈c, bɛ̈ɛ̈i paandiɛ̈ ja col wä kɔc, jal ɣɔn thëë waak ku ya taac, niɛɛn, na ye kë cï thaa tök wɛ̈ɛ̈ric, ke dhap ë ba cï la cel. De la yïn kɔɔr, paan bɛ̈ny riasa. Paan Malony. Paan Malony. Ë cï paan man, paan chairman Malony nɔŋ paande, okay, paan Garaŋ ë tɔ̈ nɔŋ cuɛi. Okay. Ŋa cïn guɛɛr thïn. Ŋa Matar Thar. Ai, ŋa cie cäŋ anɔr bï lɔ̈k cieŋ wan. Aiwa. Yen ka na loku thïn. Ka tum raan cï nyuuc piny ala liep. Ana kɔ̈u. Bɛ ku dɛny cök piny. Go la ca bɛn ago tɛ̈i. Wɔ nyuc piny, wɔ nyuc rɛ̈ɛ̈r piny. Chairman ëbɛ̈n. Ë ka ye cie bɛ̈ny kï. Tali, Tali. Oh, okay. Lieutenant Commander, yeah, Tali. Tali. Tali ke Agdam. Ku Malony Akɔ̈u. Ku ya Jaŋ Alat, kën yï jur kuc. Ku ŋa, senior officers. Ja lueel a naŋ hujum. Kɔc GLF abɔ̈, GLF. Lueel a tuŋ tök abɔ̈ Gol Kur, which is the biggest tuŋ. Tuŋ tök alɔ bɔ̈ lɔŋ Ethiopia. Tuŋ tök abɔ̈ lɔŋ Utalo. Ku hujum ë man kau. Ye wo cɔl, Pancol athbit fok, wala jɔr. Tai tara kala lɔ dhuɔk guɔc. La juɛr köt we nɔŋ hujum. Jana fil wen, wala jɔr. We malazmin awail. Lony dhul lɔr tuŋ Utalo. Man, ka juiir rɔ. Awan luɛth Manyɔk, athbit. Tɛm lɔŋ ti wen commando. Ku buɔth commando bɛ̈ny. Ku buɔth baŋ ti ka dhuk ke ye kɔc Akobo kɔ̈k. Ci Pacala ye tem de. Yen ka Akobo. Yen ke la lɔŋ ti, lɔŋ abɛc. Lɔŋ abɛc. Bï ke la tai lɔŋ ti. Kai balak, wala fi balak. An cïn zakhira. Go lɔ Kuɔl Ayac, athbit fok. Go Kuɔl Ajɔr. Am cïn diɛn Pancol ke kɔɔr. Man. Lok wan Kuɔl Ayac. Ɛn wan a rɛn dhiëu. Ku anyuan na liɛɛr wën na walɛ. Ku ɛn diäk, wɔ ka ke cath. Go lɔ yɔ̈k anyuan de muk ŋadï kerou, thandu kerou. Lany, yïn aŋadï lun thandu kerou, wën cɔl bak. Ku thandu tök ba muk, baŋdiɛ̈. Yɔ̈k lony dhöl. Alɔ kuany ya cök ɛn ka ba ŋɔ̈ɔ̈r ɛn ke free. Na nɛŋ la yɔt, ja lɔ ke yï thaar ɣɔn wɛ̈ɛ̈ric, thaar diäk. Na nɛŋ la yɔt ke cɔl ku ya juri cï bɛ̈n wɔ tuk wɔ nhiɔl. Wen ka 45 minute wɔ ku we ber muk ka thek. Ber lony dhöl. Ka bɛ̈n ayuk baai ke nin. Ke kɔc jal puɔc, jal puɔc, jal puɔc, jal dhuk. Jal lɔ ku tiëë dɔn akɔ̈u. Luɔi deployment thiin koor. Luɔi Nhialic luɔi ciën hujum. Pan jal ɛn dhuk kɔn aköl. Jal lɔ ku jal kë dït dɔn kɔriɔm ku jɔl ye kuɔn ye këra kuɔn ye ŋa. Jal ku col dɔm ku dheeth ku Gol Kur ku ca bɛŋ madafɛ la ke ca jɔt. Ku bɛŋ jal kɔc am. Jal deployment looi. Tɔŋ akɔ̈u thɔ̈r ɛn ke commander de. A we jal attack the following night. Ne the following night. Mïth kɔman. Mïth anyi thuŋ ja wec. Ku luɛl we du piöc cïn dhɛ̈ŋ ke yak rëër wen ke yak ke gel ku lɔm ke thol. Tak lɔ kën bɛ kat ke ne be thuŋ yi. Thuŋ aye wei thuŋ dït. Yen tɔ thïn luɛl na lɔ mɛi bɛn ku lek ŋadï nyou tït. Gɔn ya nɔn e ka lui mïth affected. Aman rem e kär be yöŋ le yöŋ ke yup dom yup dom yup dom ŋadï. Alas. Looi Nhialic, luɛl reny en ambush looi wäär wɔ thɔ̈r ke ya 200, can go reny de dhaŋ a effective. Ke bï rɔ looi, abï bɛ̈n ka bï deployment looi reny 200 ŋadï, meter. Ja luel ke bï looi alif, can na lɔ mac bɛ̈n tï ke ka dɛɛc ë ɣöt cï ke jop. Ja kueen a cök kuɛn, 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 bï alif, ja guɔ lɔ deployed. Bï la na ye tharu ke tum acel, ca kur bï jäl bɛ̈n bï thiɔ̈k ɛn ŋadï, mɛɛr ke ambush yic. Tɔŋ an thɔ̈r an kɔ̈u ka wo manir jäl thɔ̈r an, man an ke thaar an commander de guɔ kënë. Ba ke cuɔn mia. Cɔu ke roor. Yen ka yen e lueel ke jäl abɛ̈n ke dït. Na le bɛ̈n ke kɔc dɔm ke, kɔc acu dɔm kɔc ke bɔ̈ kenë jahaz. A Tigray. Go lueel, hujum abɔ̈. Yen ka ye wɔ ja kar. Amane Kuac Akuar, raan cɔl Kuac Akuar aka naŋ wëi ke mïthke. Kuac Akuar mony, mony Dac. Dac. Yen ka naŋ wëi ke mïthke. Ke wɔ yɔ̈ɔ̈k ya jama wɔ ke loi rɔt mïthke nyaai ke. Ai target naŋ akuma de jalaba. Na ɣɔn ke juiir, goku juiir, go Ajäŋ Alak jɔ leer ë Narus, le pïu ca wec, ku le bɛ̈n. Jäl ë wɔ ja kar ka wɔ ka kuath three batches. An ke kuath batch 3, batch 2 Tɛ̈rwuɔɔr, batch 1 Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r. Jäl tekic. Kɔc ka cath ku col kɔc ëkööl, buk naŋ ë gap. Amiäk wɔ ber bɛ̈n. Ke batch ŋa ke bï moc kɔ̈th ɣɔn ëmën? Ŋadï, Magoth. Magoth. Acie batch ke moc. Ë lueel arëët abɛ̈n, ku ka ben ke kɔn nyɔp cï cath lëu. Abï wan thïn. Abï kan thïn. Wɔ cath wɔ cök taban ë kura kërɛp. Tëëu ke nhial leer ke, ku jɔl ke ya laar kën force bï ke jäl muk ë dukic bï ke protected. Kɔc ke la moc ka. Okay, ku me cï jiëc amɛ dït ëbɛ̈n ë sɛc. Jiëc amɛ rɔt ke bï cath ë cök. Kɔc abï nɔ̈k ke ŋuan. Në mamure dɛn nɔn ëbɛ̈n kɔc ke ŋuan athou. Ku raan töŋ mɔu Ciɛm Nyaŋ ë kɔn jɔl lɔ kar ciɛŋ. Ciɛm Oboth wala Ciɛm? Ciɛm Oboth. Okay. Aja dhïc. Kɔc thou ɣɔn, ku jɔl Amau gïn a jɔl tɔ̈ tɛ̈n. Na bɛ̈n duɔ̈n këdë? Wɔ jɔl jäl. Jɔl jäl. Jɔl jäl, ku rɛk rɛp wɔ cök. Ke wɔ lor ke riɛth. Luel duɔ̈k, jɔl wa lor riɛth. Wɔ cath na jɔl wɔ der ku kɛth ŋɔr. Ke riɛth lɛcɛl, ku jɔl kɔc tääu thïn, cï riɛth ke thorou ku tök. Ke ka cï kɔc jɔl kɔc dhɛth Magoth, dhɛth kɔc Magoth. Ku leer ku jɔl bɛ kɔc jam kɔ̈k ke kɔn kɔc moc ku ye kɔc peec. Jɔl thiɛth abɛ looi ku tëëk ke ta yen nat. Ku jɔl wɔ dhëëth, jɔl wɔ kan bɛ̈ɛ̈i Kapoeta. Ku jɔl wɔ ba bï dhëëth Kapoeta. Lok Narus. Guarantee to know was going to be a problem. Lok Narus. Yen ŋa lok Narus, ke Kapoeta go. Dɔm. Dɔm. Ë kuɔl ke gɛ̈t waraga. Acï lueel. Ë cï lueel relocate children to the border. To Kenyan border. For safety. Ke juɔp ë bas ë tɔ̈ ya. Relocate them to the border for safety. Cï lueel an, ka guac, ka guac. Yo, mɛn tɔ̈ wa nyaai. Tɔ̈ wäär ke la riir riir. Ɛn ŋiɛn, guac aman kënë. Tɔ̈ kɔ̈u ke mɛn yï wën la thok yörön. Kɔc nyaai. Acïn dït kën wa thïn. Acïn dït kën, acïn dït yök ka mïth kën bï jɔt wan ke tɔŋ ku ler ke thukul. Yen ka. Gun kënë ë lueth ya. Juɔp gɛ̈r Gäräŋ ya ë tɔ̈ amär ya kënë warɛgak diɛn nhial. Kɔɔr en ye 10,000 ke 1,000 kuɛny cï nɔm maar nɔm ë këde cɛŋ. Fi kul zone. Ku ka kën bï bɛ̈n. A kën bï bɛ̈n kuɔl ke bï a responding kënë. Ke Riek Machar. Ke Riek Machar ku Awet. Ke diäk. Ai. Ke ka mïth bï tuɔɔc. Ku Awet ë mïth kën gäk bï jɔr Pacala dhuk ë baai. Ku yïn ke ma raan cɔl Makur Kacuɔl dhuk ë baai. Man mïth ke na cï mïth juëc akën bï lɔ kënë wɔɔk. So kërë Gäräŋ, ë cï gäär zones ken ke ë lueth ke luel aya. Agut man yen lueel relocate to the border. Ma kek a kɔɔr ka na cï bɛ̈n wäär cï Tabosa ke cï ke nɔ̈k ke. Cï ke nɔ̈k. Ke jiëny den kɔɔr ke kɔc acï lëbï. Ë cï. So, can cï we jäl lɔ loki, ku jakë lɔ Kakuma, jakë wɔ cï yɔ̈k ka ka cï lɔ wɔ ke cïn order cï lɛ̈k wɔ bï wɔ ya crossing. Go pïu tem wen ka yeŋic. Jal kɔc. Ku piny cuin, luel wɔ nɔŋ ë lɔ, wɔ cï ya providing food ke yïn tɔ̈ territory duɔ̈n ë ŋadï. Ila ca crossing ke wɔ yï yök yïn jëgum. Wɔ UNHCR. Miɛth ë cɔu tï kënë piɔ̈u. Kɔc diäŋ ke ja lɔ complain, lek dek abï la cam, lek ja cai miɛth kënë. Miöt kɔk. Wɔ cï ka la yï loki baŋ. Wɔ yï lɔ, wɔ tɔ̈ Dunda de key base. Wɔ rec. Ë key base, yen ke luel ke wɔ dut. So, ë luel abäk ke luel ku la wɔ cï jäl. Go pïu la kan piny loki cɛlic, ku ŋa ku juiir basket dït ku thil le pïu le thiŋ dït yen yɔny yï pïu, ku bï miɛth. Ku luel amiɛth ayuk gam ëtï. Awäŋ miɛth töŋ bɛc dhoŋ wic rɛu. La kɔc. Ŋa luel akuɔl kɔc mïth kɔc ca jäl. Na loku wɔ cï bɛ la löny ya, loku KSA leadership kam, luel aye ŋa? Aluel Gai Riɛŋ Makɔl ke an ke bɛ̈ny Narus wäär cï kuany. Ye ŋa? Ke luel aye ŋa lak ye yïn Narus ka tï? Lueth kalam farik. Kɛ̈kë na jaŋ, go jaŋ lar ke rït yic në wëër cïn piɔ̈u. Go jaŋ päär yöt yï wɔ dɔm jaŋ. Ye loki kënë ɣɔn ka ye loki de, loki. Piny amuk jɔl ila juaŋ ŋa ye yör ŋadï. Ke yɔ̈rku kɔ̈u, du, ka nyic guɔ nɛɛc. La raan dï cïn wëër cïn piɔ̈u. Goku ke kony. Khalas. Jɔku röt jɔt, jɔku lɔ ŋadï. Jɔku lɔ Kakuma. Jɔku lɔ Kakuma. La da Kakuma ka. Bani wɔ lɔ Kakuma. Wɔ cï luel leadership aloi, wɔ ka kuany Deŋ Dau. Credit na ye luel yöŋ, yak yök ye ke piɛth ciɛr ke cï rɔt looi. Ka ŋaar looi kerou. Bu program ke wäär cɔl caretakers bu introduce. Bï mïth cïn parents or cï relatives rɛ̈ɛ̈r kenë ke, bï naŋ kɔc dït lɔ bï rëër kenë keek, was really an achievement because akë bï ya control. Ba na cïn mïth juëc lɔ caaric. Akë control ku services kɛn ku ŋiɛn kek along the health. Wɔ ke naŋ teachers, we divided teachers into two. Wɔ nɔŋ group yuk cɔl caretakers, a kɔc tɔ̈ physically rɛ̈ɛ̈r kenë ke group yic. Lon they need to take care of them. Ka ken mïth ken tek ku mïth ken ŋiɛn bï ke ŋa. Bï tɔ̈ kenë ke security provided, bï ke ya jam. Ke ya jam. Ku group kɔc physically in the class, ke piööc keek. Kënë mïth kony arëët, ke cɔl mïth juëc kuɔ dik, otherwise mïth juëc ëdï cï jäl. Kerou, education de nɔn cu dak. And credit goes to Ajaŋ. Ajaŋ Alak. Ajaŋ Alak. Ajaŋ, ë lɔ ku jiɛɛm arëët about the child right. Child right, yen ke nyic apiɛth. The nurse, we depended. Ku bɔ̈ bɔ̈ Lual. Ke raan cï kan yɔ̈ɔ̈r röör. Yï bɔ̈ Lual ala piööc ke refugees. Kënë Ajaŋ. So they know tricks ye ke looi, yen UNHCR, yen UN, yen ke gam. Members of education committee. So they were more effective than us when we deal with UNHCR ku journalists ku lɔn bɛ̈n. Ajaŋ kënë, yen bɔ̈ Lual. Ke refugees cï ka lɔ rökï, and they benefited from, are beneficiaries of being refugees. Refugees born in Ethiopia, ŋadï. Liberia. A wɔ kuɔny arëët credit. Aya ŋiɛn, ake tɔ̈, but yet wɔ members of education committee were there. Wɔ ke mac baai, wɔ an inspector of zone 1 and member of education committee. By the virtue of my position, ke an inspector and a member of education committee. So once nɛn kë looi ke planning or policies lui ke set, wɔ ka nyuc wɔ team. So Ajaŋ guided us, ku Bol ë cök. Na luk thok, ke tricks yen ë looi, ë jam kë bï rɔt looi wɛ̈t kë, nɔŋ team dït luel ake bɔ̈ fi Geneva. Ajaŋ dït kë. Ajaŋ. Ë bï rɔt looi lak we zonal inspectors. Lak bï, taku mïth koor yiic. Ku kɔn yak looi panyindu looi ke, yak Khartoum tic bɛ̈ɛ̈i ke col. Yak piɔ̈ɔ̈c, luɔi ke engage, ke piɔ̈ɔ̈c keek. Jɔl Khawaja kɔɔr kë. Kɔɔr evidence. Ku luɔk apiɛth. They started with my zone. Ka ku cuk kɔɔr, ku du piɔ̈ɔ̈c lë kɛ. Awën ë lek cï la ke lu ke directed. La ku luɔi ke receive, lok ku kɔɔr yic. Col ë gɔ̈ɔ̈r, piɔ̈ɔ̈c bɛ̈n ë wɔɔu, kɔɔr yic du piɔ̈ɔ̈c a piɔ̈ɔ̈c. Ajɔ kar, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm. I remember, nɔŋ piɛth rɔt bï looi, jöŋ koor bï la bɛ̈n ke kat. Hu, hu, abɔ̈ ke cop röt ke kat. Go ke dɔm, mɛr ke ŋadï. Awën ke jɔl piɔ̈ɔ̈th nhiar ku luel, these children are very eager to learn. But acie healthy environment ke yen ke piɔ̈ɔ̈c ku jɔ jöŋ koor kar këde. Acie healthy environment. Jɔk col cath lëu ku jɔk ku jɔr, jɔk ku yɔr yeth, jɔk ku la cath, a cath ke UNHCR ku jal bɛ̈n. Ke yuku preach, ke ye wɔ ya but ke advocating for a right of the child. Ai jama në löŋ refugees are these basic services. Ke kai the right bï refugee bï cam agut köl ben dhuk tëden tɔ̈. So cam ku shelter, water. Cïn dɛ. Jam wek woi jam education acie priority now. Ke luelku ke right. Ke luel no, acie raan näk. Ke ye kuɔny ë relief. Yen cɔl relief, yen relief ba ke thiët yen ba pïïr. Yen ba pïïr, yen ka tɔ̈ rules wei ku ka cie ba gät. Ye gät ye raan nɔ̈. Ke luelku ke raan nɔ̈. Aya jam ke yur ke yen, ke yur ke yen. Na lek dhuk la lek bɛ̈n ke report piɛth arëët. Yen ka len bɛ̈n ke program de jɔl ke liu ke thukul. Jɔl ke establish ke thukul. Jɔl ke yï ba bɛ̈n abï incentive abɛ̈n yïn yen alip, yen shilling, yen yïn motivated. Nɔŋ alimdu yen yïn motivated. Yïn ë dupiööc, ku yïn ë caretaker, bï ku jɔl guɔ looi tɛ̈n jɔ thukul jɔ guɔ liu. Ë advantage. Ku it's an achievement cu looi ke wɔɔk. Wɔ ca organizing community ke groups. Ɣɔn cïn group alɔ ku tɛ̈ɛ̈u ye tök rït, ënɔŋ kɔc ye lueel aka, Ajaŋ Alak ke rac looi yen ke looi ye, because anyuc ke group. Në cï liääp ɣɔn ë tɛ̈ɛ̈n ënë, we cïn access nɔŋ mɛnhduɔn tɔ̈ të pei de, wala family tɔ̈ të pei cï mïth acï jäl. Të cï mïth jäl. So ɣɔn cï wɔ ke mukur ku bï tɔ̈, ku kuany ku group leader. Ku yuk ke jɔr, yuk ke jam kori. Bï ke jam. A values acuk ke bï dhiac ke yuk ke kɛp. Wën ë diäär ku keek ku ŋa ku looi ku keek was really an achievement. Den dït cït kënë, ë të cï nhom, ë të cï jäl, ë të cï lɔ cäric. Kënë ayuk yök ke an achievement. So education, ku jɔl a be buk caretakers kuany, ku buk ke looi in a groups, bï ke ya jam on regular basis. Kanitha ya wɔ kuɔny. Kanitha wäär Gäräŋ Anyiɛth. Ë wɔ kuɔny acï ke bï ya la engage. Bï ke piɔ̈ɔ̈c cï ŋadï bï luny. So, ë kaka ya contributing le dik de mïth. Yuku yo, yuku. Yeah, 2 or 3 yïn cï jam jam, yïn cï bï jam, I met you when. Yeah, 2 or 3 or 2. An jël 21. Okay, ka jël yïn. An cï bï jal 95, luk amaliyat Pacala. Okay. 95 an cï jal. An cï lɔ amaliyat Pacala. Okay. Ku le cɔl bei la Kamakon ku bï Apakok. Ke bu. So, dum Pacala piny tɔ̈ thïn? Dum Pacala an cï lɔ wɔ cï piɔ̈ɔ̈c Deŋ Majɔk. Okay. Ku le cɔl bei. Luel Padal bɛ̈n alɔ tɛ̈n. Go cɔl ba assessment bï looi. Pakok. Pakok, abɛ̈n Pacala ye muɔi kɛn them Pakok. Okay. Wën ë officers ɣɔn tɔ̈ kënë ɛn, go wala cɔl ku lui guäär, ago ler Pacala, ku le abɛ̈i Pakok. Bɛ̈i ku tham Pakok, akɔn nɔŋ kɔn cï families ɣɔn cï dac bɛ̈n, abï ke Pakok. We were expecting bï naŋ cam bï bɛ̈ɛ̈r ɣɔn nhial ku guel riääk kën adï nɔm. Pakok ke bï riääk guɔ cɔl Abuma. So, at the end of the 95, ku 95, eh? 95 ku 96. Na 97 dhuk Kakuma. Okay. An cie mɛn dhil nyin lɔ jal. Ku na jɔl a 2000, the end of, man a loi lead 2001. A luɔi Makuac. Okay. Lead 2001. Luɔi ma. SRRA. Luɔi, na ye pɛi 4. Lui an SRRC secretary, SRRA secretary. Secretary. Okay, yïn ja, yïn yɔ baai dït, wek, yïn yɔ baai dït wën Manyanya. Aiwa. Yen. Yen, wa tɔ̈ mac. Yïn ca, 204. Ai. An, ku ba jɔl, an, la jɔŋ ape. An ta lui pɛi 4, ka lui SRRC 2002. Jal tɔ̈ tɛ̈n, ku lɔ Kurumbek 2003, amar senior officers. Yeah. Ku la dhuk bɛ̈i. Man ɛn ke SRC bï lieu. Padang. Ɛn ke bï lieu Madiŋ. Madiŋ. An cï bï la wën ë mudir bita, an cï bï la rɛn ë deputy director, go director rɛɛc. Rɛɛc yïn? Director rɛɛc, ye lueel an cï lɔ SRRC, ye mɔny Nuɛɛr. Yen ke cï tääu ke director raan cɔl David, ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ë deputy. Ku luel aliɛp ke maktab Bor, maktab Jonglei. Ke lɔ ku jiël, luel le mïth ke nem America ye mawɔk ke cï tem cök. Go jäl, luel cï Korea. Go jäl luel ɛn ë mudir. Mudir, man ɛn ke mu commission, awel commissioner mu ŋadï commission de ŋadï. Can jal de SRRC, man ɛn ke lim maktam Jonglei, ɛn ke lɔ munazamat de my program bɛ̈n ke munazamat bita we cɛr thar. Ku lom wut thɛɛr ke Lako, be ku nyuɔ̈c ke yiic. Na ɣɔn cï Bor County ŋadï goku yen të thiin yen ë commissioner tɔ̈ that area Pakuau. Ë cï yen abɛ̈n that area, ɛn ë bï bɛ̈n ku luɔi waraga. Luel munazamat abï lui ke very close to my office. Ku maktam thɛɛr Lako, a yin ke ɛn. Lako ye company ŋa ke ɣɔn naŋ ɣööt ɣɔn? Acie Dutch. Okay. Ake bɔ̈ ke kɔ̈k mashruo de. Na wan ke na wan. Piny kɔ̈u, yen. Ke naŋ je shirka. Yen. Yen. Na din di dɔ. Okay. Okay. Na le ri ko la ga da. Ari na de nyi Dutch bel wallahi. Nyi Dutch bel. Atu bel da ga tura de ne. Wala bel Juba kan ko re. Ai. Ke yen, të yen ë ruth cuɔ. Ŋe yen. Ku jɔl ala wɛ̈r piny, Okay. Bɛ̈r ke wa gɔm bɛ̈n wun yɔ̈k mama kɔn cä wuɔc. Kɔ̈k ë Lako. Ku jal cä ku kɔc. Ë të de nen jal tɔ yïn jal lɔ housing. Ai. Tɔ, yen. Tɔ ka. Yen. Wallahi. Na ya gut cï tur acök. Okay. Agut yï makana dït ɣɔn cï ke tääu piny piɛth atëm bɛ̈n. Ai. Ajal ke bï ka ɣɔn në ke ye piny jäl bɛ̈n bɛ̈n cï. Aka ke. So ɛn ka bï ŋadï bï liu. Ɛn ka lip SRRC. Na jɔl wot abɛ̈n bei, ku luel la ye askari ba lek Korpulus Olanya. Kɔc Upper Nile ba lek Korpulus for reorganization. An cï bï ja jäl, nɔŋ thɔn le ku luel alɔŋ ade. Adu jiëc. Ala lɔ, de ru yïn wa format thiɔ̈ŋ keek tɔ̈ ku. Ku cɔp a luel, dhuɔ̈k nhial, dhuɔ̈k nhial, dhuɔ̈k ë döŋ wei, la kɔ̈k UNMISS ala dhuɔ̈k. Jɔl a guɔ wɛɛr bolis. Man cïn a yal bolis en wac ë laar, jɔl wa guɔ laar buluk, jɔl wa guɔ bɛ la piɔ̈ɔ̈c. Wɔ lɔ pɛɛi tök, na ye pɛɛi bɛ̈r wɔ luny ke bei. Ya Jonglei, en ka lɔ ɛn ë mudir public security. Jonglei. Cï gɛɛk wäär referendum ŋa, ɛn ke focal point, ɛn ke focal point. Now, as we speak, rank du man tɔ̈ de. What rank do you have now? Ɛn ë brigadier general. In brigadier general. Brigadier general. Okay. Cï luel ma ca la reserve man wala luel ma? An ke la reserve ɛn tɔ̈. In the jacket. Okay. Ɛn tɔ̈. Okay. Now, na jɔku lɔ dhuɔ̈k bï jal dhuk ka kuɔc ye ka wë normal. Makir, acie election duɔ̈n kɔc duɔ̈n Majär. Acïn kë cï looi, kë cï lueel. Lueel, we are facing the worst challenge of your political career. Kënë cï order. Ë lueel na le ye këdiɛ̈n ca këde ŋa tïŋ pan jɔl diɛt jɔk kuc thok ku lok ku ke. How was it? How was it? Mar ë nyuɔ̈i thaban. Na nyuɔ̈i amar ke luel ku Makir akac. SSU. Aliu. Cï bï ra SSU cu luel ke jɔl kɔc kën Majär abɔ̈ Regional Assembly. Ye guɔ luel Makir akoor. Yïn janyku. Ë luel wu yo kur dï mony dï cï dhiɔp. Makir akac. Ɣɛn alɔ kɔc lɔ rɛl yic. Ke wɔ kac program lo ke thiëëth ëdɛn wäär ë cie kual ye ŋɛl jam ëtök. Kɔc kääc aye bɛ̈ɛ̈i ku ba thiëëth ëdu lueel baai nɔm ke kɔc kääc. Ku bï bɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Ku bï thiëëc thuaal ku ba bëër ku ba këdu lueel ye ŋö ye lueel yïn kɔc. So yïn ë ca mam ba mam ba mam ba mam ba cï kë wäär ya kual ye ŋɛl alöŋ ë liu. Ku ë jɔl riän tök. We candidate. Ai. Ku bɔ̈ kɔc juiir en, ai, wɔ kɔc tiat thraka ke ye juiir. Na le bɛ̈n, ka lɔ ku ya roor committee yic. De SSU. Ja lueel ɛn bï lui campaign de Makir. Khalas. Ke lueel, no, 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 no. By the virtue of your position, ke yïn e secretary de ŋadï yïn ka bï a mar ciek lueel, no. Rɛc, la nyuc kɔc cï, buk kɔc pei tääu. Na jɔ rɛl jɔ lɔ Madiŋ. Majär ajɔr kën program piɛth arëët. Jɔ kueen ana piŋ awo cin. Al program piɛth jɔ juiir, jɔ program piɛth jɔ juiir, jɔ program piɛth jɔ juiir. Ku ler ku miɔɔc yic kɔ̈k thiɛth thïn ke. Ka ken tɛm cök. Na jɔl Makër rɔ̈ɔ̈k, Makër bɔ̈ ku jiɛɛm, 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 almuhim, aye ba yök nɔŋ kë cï Makër kï duɔ̈r, kën duɔ̈r dëër cï nɔŋ, nɔŋ Wajɛt. Nɔŋ Wajɛt. Ajɔl lueel, khalas, wo kɔɔr bï kɔc pär ke rou lɔŋ. Kɔc ke rou lɔŋ. Go ya yï Deŋ Acuɔth pɛ̈r ke lɔŋ. Pɛ̈r ke Deŋ ë raan ë Maca. Ë raan ë Maca. Ku wɔ wën, Abuɔl Nuɛɛr ku Col Gäi. Kɔc ke diäk lɔŋ, kɔc ke diäk lɔŋ. Wën ke lueel, khalas. Ca nyuc nɔm ën. Amana yen, yes, yen parliament. Cï mec baai kueer, ku kɔc nyuc. Wën an jɔt rɔt. Ya lueel wek kɔc kuɔ. Nɔŋ kɔc Surai la, Surai ke kɔc kääc. Kar ba piŋ, la bolis, na raan rit Surai ke ba mai. Thiath aye ŋɛk den lueel cï man në jiɛɛm wɛ̈tkë. Ɛn acï raan rac, yï ma jär gäi kënë. Kënë ma jär. Kënë col, ma wën col adul, wën gäi ayuel. Acï kërɛɛc tɔ̈ gun raan lɔ. Ku kë thiin ba jal lueel, bï la liɛɛr ë kääc atuk ɣɔn, go lɔ ku döŋ. Kën ba bï la dhuk constituency. Akɔ̈k kuɔ kɔ̈k acuk kuany wäär abï jäl a lɔ nyin. Wär ke bï panda Majär akuc dɔm. Cuk pär tueŋ go la dhuk cual. Go ka kuma den go lɔ ku riak go ku dhuk. Go ba la dhuk cual. Akuc dɔm nyaai ke wär ke yïn cïn la dɔm ca bɛ la liɛɛr ke cie. Da thiek abɔ̈. Yen cïn la dɔm akuc dɔm. Raan kuc dɔm ŋö yen ë col ke cɔ. Na piŋ amɔ bï dï la dhuk, but dhuk. Tök. Ë ca lueel ayïn, projects në ca ke kueen wei yïn ë loi kek yïn, bɛ̈ny. Adek ajuɛɛr ke raan ë lei mɛn ku ka cï ke juëër wɔ. Mashari al-khuta al-marhaliya. Yen ye mashruwa de piny kɔ̈u, ku mashruwa de Jonglei. Ai project at national level. Acie ka ku. Ku ayeke pass at the national level. Ku ila regional level. Kënë mashruwa al-khuta al-khamsiya, 5 years plan. Ku kënë 6 years plan. Ku ake looi at the national level. Bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r aya wei kën ŋɛi lɛ. Jal wa ke, jal kuɛ̈r wɛ̈ɛ̈r abï. Jal wa muɔm. Ku jam. Lal, na nyuɔc ke ŋadi bɔ̈, ke Abuɔl Nuɛɛr bɔ̈, ku bɔ̈ Col Gäi, bɔ̈ Deŋ Acuɔth, akuɔi ŋadi ɛn de kënë, nɔŋ kɔ̈k ka bï bɛ̈n. Wek jɔl challenge yen. Jɔl lueel, khalas, rally thök. Wek free jak lɔ bï. Wek cï, ku raan ŋɛc jɔl lɔ bï, jɔl campaign raan du jɔl looi. Makër acï riäi, Majär anɔŋ riäi. Wek cath wek cök. Ë wa deny. Ë wa deny le bï ka la jam, wek lok bɛ̈n ke yök ye te cï riäi. Na ɣɔn wa be lori jur. Lori fadal aqib. Cɔk jur, jɔ wala jur rɔl. Go lɔny adi. Ku lok jur rɔl. Wa jam akuac. Ku rɔ jur rɔl. Na bï ler nyir ke lok ku cuk jur rɔl. Ajɔl ban lɔ ku ler thïn. Jɔl lok dhuk wa yök riɛnde yï riääk cum. Ka cï cum cök riɛnde Majär. Ka ma rɛɛk këde, Riääk cum wa jɔl dhuɔn thii ke cï ri thaa diäk wala thaa ŋuan. Luel ma ke, cï Majär ke? Cï Majär ke. Go riääk ja ka jɔ yɔt, jɔ luel Maulana yöŋ cï tuɔt. Go luel riääk cök riääk. Go lueel yeŋö buk kony, ye buk lar, ke ye buk thuaak lar. Go lueel thuaak ë jatkë. Kënë cök, ku la dhuɔ̈kkë. Go thuaak yɔ̈ɔ̈k arkam, jɔl cök dɔ̈k, tɛ̈ɛ̈u nhial, ku jɔtku. Ner ku looi, ku lok dhuk, de dhuɔ̈k, yïn cökde, lɔk bɛ̈n. That's very good policy. Cïn a thiath dan, cɛ ke piath. Yen kën a jɔl kɔc rɔt looi, ku jɔl tiɛm. Jɔl a dhuk madït. Ke kɔn wä tuɔi. Kɔn wä tuɔi pande. Acïn siasa run. Na ye lok cïl wala yok ku cai dai looi tɔ thar ben nhom piu. Ke ŋa ja cal. Ku wä cï bɛ̈n ke cu yɔ̈ɔ̈k mabruk. Ku dhukku. Cïmën kï luel we, kɔc nɔŋ kɔc cï we luɛl ke wɔ lɔ concession gam, go na kɔ̈k piny we. Nɔŋ kɔc ril we lueth wɔ cï bï lɔ. Jɔku lɔ luel ku mabruk, ku jɔku dhuk. Wun ke tui wä, luel bäkë. Ku bɛ̈n. Go rɔt jɔl ë röl ë notebook de. Bï kɛn galam piny, jɔl luel we wɛ̈t riɛny. Jɔl luel, ku cök amith. Ku cök riɛɛt arëët ba kɔc dhiɛl. Jɔl luel week, aluel na yɔ̈ɔ̈k ɛn, ku luɛl ke wu dhil anɔŋ ja kɔn ka gam ɛn tik dhil. Cï we kɔc dhiɛl, ku ya dhil we dhiɛl. Cɔl bär yök. We thaap we jɔl luel, na luɛl ke wu akɔn tɔ̈ dhil tik tɛn, ke luel ke ɛn tik. Jɔl luel, mabruk, cïn këdë, jɔl luel kɔc acie ya tɔŋ. Ku ba thiëc abï naŋ ke man ke, naŋ an, ba corrected. Luel ama jɛr go luel, wa wɛr yɔ̈ɔ̈k ka yen. Ajɛr go luel. Go luel, yïn ë tum cath luel war wën yuɛl dït, na mäth yïn mäth wɔ cie. Yïn mäth yïn. Ye yïn ke wɔ mäth war ai kɔk, go luel, go luel, thank you, luel. Go yɔ̈ɔ̈k go luel, luel. Yuɛl dït, dït, dït. Nu yuɛl dït. Dït, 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 dït mir. Ai, ja, go luel, go ja luel yïn. Ja luel ŋɛn nɔŋ këde pei, ku jɔku la mat tën, ku kër ma kër wan, ku kër wɛ̈t kë. Ja luel an, an cä applying scholarship. Ba lɔ Egypt. Kɔc cï ke bï la lum kedhie akɔ̈u wäär ke marks. Ku luel raan kën qualify le ŋadï de lum tën. Wɔ ke nyuc tök. Goku yök wek nɔŋ nepotism. Ë këdiɛ̈. Ca luɛl cä applying police. Bɛ̈i ku nyuɔ̈ɔ̈c ɛn ke kɔc piɔ̈ɔ̈c ke cɔl Shafra, raan ë guɛ̈ɛ̈r. Lɔ luɔi cäär apiɛth, rin cï la liu. Le yï Macar akäu, le ke jɔr yï Aguer Ajak wɔ tɔ̈. Ku wana. Wana. Ya Aguer Ajak yï ŋadï, kɔc wäär ke. Taban, Macar ë dupa warana, nyuc 79, wan nyuc 78. Ŋic cɔk wɛ̈t ka my classmate, ku ka wäär ke, ë ga. Ake bï la löm, ku nyiɛŋ a wei. Bï jam ke nɔŋ ë clique. Ja luel ni ca ka nya Juba acie ca la yök wäär, ku kɛn ë that clique, kɛn bï arɛ̈ɛ̈r behind ke yïn page. Ja luel that clique aya luel ka bï thuɔ̈r piny. Ja dɔl kër. Luel ke my plan. My plan ja luel ka bï thuɔ̈r piny. Yeah. Na cïn de diɛnde, bï thuɔ̈r piny. Ai, bï kɔc thiëëk yïdë, go galam de löŋ, gɛr, gɛr, gɛr. Makër këde lueel, Col këde lueel, wɛ̈t kek bï team dɛn, jɔl gɛt, jɔl gɛt. Lath, one day cai. Awɔ cɔl Akon, Akon bär. Abar athiëc wën amelak. Wär mäth kuan na wën dhiën an, ë buɔt wai wai kɔ war luel alɔr. Gïri ye thok abar meläŋ nɔŋ mi wɛr thiëc yïn a. O, wek kën ala të ya ba. Ala abar thiëc, abar thiëc yïn a kɔn. Wɔ leŋ ya. So Majar guy, very wonderful person. Acï bï luel wɔ wɛt kɛ understand. Kë kɔn a tueŋ, ee kërë thukul nhiaar. Yen ke number one. Man cï wɔ kë duɔ̈n nyi, ku wec cuny nyi wec thok cil lec, we bï laar thukul yic ba la gam bai du. O, ku bï we laar, yen ke yï ba kër ke ka la dhuk Egypt thɛɛr. Ca kony ya, ë ba lɔ ŋadï yic. Ba lɔ amin. Ca kony. Lɔn lo interview. Wac bɛ̈n ku nyuc ku oral interview. Go tɛm wɔ thërou kë dït ɣɔn nyuc. Na bï ku cɔl kɔc. Ɛn cɔl Tembul. Garac. Yiŋa. Cɔl ke, cɔl ke, abɔɔr. Na loku bɛ̈n, ke kɔc la bɛ̈n, written kën. Na loku bɛ̈n, en ke wɔ lek nyuɔ̈ɔ̈c, Karbino chairman, ku Nyuɔn, ku ŋadï, kek ake muk araka. Salva ke secretary. Ku lo pan cɔl yɔ̈ɔ̈k wec. Bɛ̈n cït. Ku dɛny acök piny. Ka bï tääu ëlä rukun, so yïn ë kɔɔr ba bɛ̈n, kɔɔr ja wël wël. Kɔɔr anyic luk a tɛl planu. Ke kɔn ma wek cï lɔ bɛ amɔɔr. Language. Dɛny acök piny. Ku wɛ̈t rɔt. Anɔŋ ë mask kakë. A röt bï tääu yïlë. So yïn bɛ̈n ku ka nyuc yïlë. Ku wɔ bɔ̈ lɔŋ cuëc, lɔ ka nyuc yïlë. Bɛ̈n yïn cïth dɛny yï cök piny. Ku wë rɔt dɛny yï cök piny. Ku gam one step. Dɛny piny. Jɔ dɛny ya jɔ gam. Wɔ bɛ̈n ku luɔi ke. Karbino jɔl nu thiëëc yïn yeŋa, wala ɣɛn ë cɔl Pancol Jɔŋkuc. Thiëc ë jam about Addis Ababa guɔ jam ye. Yeŋö thär guɔ lueel akëlë. Ye lueel, ku lueel, okay, yeŋö yïn bɛ̈n në SPLA guɔ lueel. Jɔl a thiëëc guɔ ke tiam ka kedhie, and then, wën cï thök ya ke Karbino tuma ko jɔr. Wën të muc zol tan Nimeri. Guɔ thiëëc zol Nimeri kef, gul inte kunta fi Ittihad Ishtiraki. Party Nimeri. Yeah. Guɔ lueel bɛ̈ny ku nɔŋ. Awo yïn nhial, yan ka. Wo ya, guɔ lɔ ku nɔŋ ë bɛ̈ny, jɔl a wai bɛ̈ny, lueel nɔŋ ë bɛ̈ny. Ma yïn dhab Nimeri, yɔn dhab Nimeri, Salva dhab Nimeri. Wan raan du piny Nimeri, wan raan Ittihad Ishtiraki Nimeri. Kuɔr be ja biö, wa ye yɔ ror ko wa ye Junub. Yɔŋ yen a ɛn Nimeri, cï Nimeri. Go nyuɔn dɔl ka nyara thil luel den na jit luel en trap. Wo kɔn bï kul mucakil man. Wo kɔc arir piny. Awën alar bï ke luel adu ben mar kɔc cï Biöör Ajaŋ ke kɔc cɔl. Cɔl ë Tembul. Ë dagai ke dhiëc apɛi. Jɔl wɛ̈t ka ke dhiëc ya gaar ye ŋa cä. Ler ka cö. Ayɔ mac akïn nyuc ë le diëc commando. Ë bɛ̈i yen kɔn ë graduate. Ë bɛ̈i kɔc bɛ̈i dït ke la tɔ̈ security, ba cï wɛ̈t cä visible. Ë le bɛ̈i. Leken. Wek kɔc bï kën jal piŋ, kɔc aba ke jal bɛ̈n yök thɛɛr kɔ̈k, ku kë ba piŋ, aba piŋ, Nhialic kenë wek, Pancol dït, naŋ ka juëc. I think na jɔku bɛ la bɛ̈i kënë about his life story. Anɔŋ kööl bï wɔ ke ke cieŋ ke bu jal bï discuss pïïr, ku ye, ku alamia ye kööl bï kɔc pïïr ye de ruɔ̈n kɔ̈k bï bɛ̈n, ku tɔ̈ Bor ëdë man, biäk ka ke Jiëŋ ku ciɛɛŋda kën, akën ku jal na cï Nhialic bɛ̈n looi, cuk ke kën cök juëër miäk, ku tääu bï ye ka cï kɔc tïŋ, ke we ka bu jal bɛ̈n cɔl, bu jal bɛ̈n bɛ̈i, ku wɛ̈t cieŋ bï bï lɛ̈k kɔc, because ë raan aye ka yïn ca leec Pancol dït. Shukran. Fadal.